Le règne du silence *** Georges Rodenbach. Le règne du silence poème Paris Bibliothèque Charpentier 11, REDE Grenelle, 11 1891 du même auteur Les Tristesses Paris, Le Maire, 1879 La MER élégante idée. 1881 L'hiver mondain idée, 1884 La jeunesse blanche idée, 1886 L'art en exil Paris, Quentin, 1889 Sceaux. Imprimerie Charrère et Fils. Des 6 parties qui composent ce poème, l'une apparue en 1888, sous forme de plaquette, avec le titre « Du silence ». Elle est restituée ici à la fin du poème achevé, Le règne du silence, qu'elle clôt, selon l'ordre logique du plan d'ensemble. Les 5 autres parties sont complètement inédites. La VIE des chambres et les chambres, qu'on croirait d'inanimés décors, apparat de silence aux étoffes inertes, ont cependant une âme, une vie aussi certes, une voix close aux influences du dehors qui répand leurs pensées en halo de sourdine. Les unes, faste, joie, un air de nonchaloir. D'autres, le résigné sourire d'un parloir qui fit vœu de blancheur chez les visitandines. D'autres encore, grand deuil des trahisons d'un cœur, mouillant les bibelots de larmes volatiles, chambres qui sont tantôt bonnes comme une sœur, puis accueillent tantôt avec des yeux hostiles, quand on trouble leurs rêves au fil nu du miroir, leurs rêves d'Ophélie au miroir d'eau dormante. Elles ont une vie étrange qui s'augmente des souvenirs que les vieux portraits dans le soir à leur front d'Ophélie, en guirlande fanée, vont effeuillant dans le miroir languissamment, souvenirs presque plus roses d'autres années. Chambre pleine de songes. Elles vivent vraiment en des rêves plus beaux que la vie ambiante, grandissant toutes choses au symbole, voyant dans chaque rideau pâle une communiante au falbala de mousseline s'éployant qui communie au bord des vitres, de la lune. Et voyant dans le lustre une âme de cristal qui crispe au moindre heure ses branches une à une, sensitive de verre à qui le bruit fait mal. Chambre pleine de songes et qui, visionnaires, parmi leurs rangements stricts et méticuleux, prennent les grands fauteuils pour des vieillards frileux en cercle dans la chambre et valétudinaires. 2 douceurs d'associer notre âme à cette vie des chambres, qui du moins sont bonnes à nos mots, car, pour nous consoler, il ne faut pas des mots et leur silence au linge frais nous lénifie, tel un malade entrant dans un lit rafraîchi. Ah! Qu'on nous recajole. Ah! Quel mal à nos membres! Et cet immense ennui que rien n'aura fléchi. Et ce mal à notre âme en exil. Mais les chambres sont accueillantes, sont des mères sachant bien le cœur de notre cœur, et jusqu'à la nuance. Elles ont des douceurs et des baumes. Combien consolante est leur paix dont l'âme s'influence, et quel soudain oubli de tout. Quel réconfort quand le vague soupir des choses nous y berce, respiration lente et qui, rythmique, endort comme un bruit d'eau, ou de jardin sous une averse. 3 oui. C'est doux. C'est la chambre, un doux port légué où mon rêve, lassé de tendre au vent ses voiles, dans le miroir tranquille et pâle s'écarguer. Lasse. Sans plus espérer des sillages d'étoiles, et des départs vers des îles, mon rêve dort dans le profond miroir, comme en un canal mort, et faut-il désirer un coup de vent qui chasse en pleine mer, cette âme à l'encre dans la glace? 4 Mon âme, tout ce long et triste après-midi, a souffert de la mort d'un bouquet, imminente. Il était, loin de moi, dans la chambre attenante où ma peur l'éloigna, déjà presque engourdi, bouquet dépérissant de fleurs qu'on croyait sauve encore pour tout un jour dans la pitié de l'eau, gloxinia de neige avec des galons mauves, bouquet qui dans la chambre éteignait son halo et se désargentait en ce soir de dimanche. Mon âme, tu souffris et tu t'ingénias à voir ta vie, aussi fanée et qui se penche, agoniser avec ses doux gloxinia. Or me cherchant moi-même en cette analogie j'ai passé cette fin de journée à maigrir par le spectacle vain et la psychologie douloureuse des fleurs pâles qui vont mourir. Triste vase, hôpital, froide alcôve de verre qu'un peu de vent, par la fenêtre ouverte, aère mais qui les fait mourir plus vite, en spasmes doux, les pauvres fleurs, dans l'auvaine, qui sont phtisiques, répandant, comme en de brusques accès de toux, leur corolle sur les tapis mélancoliques. Douceur. Mourir ainsi sans heurts, comme on s'endort, car les fleurs ne sont pas tristes devant la mort, et disparaître avec ce calme crépuscule qui d'un jaune rayon à peine s'acidule. V le miroir et l'amour, l'âme sœur de la chambre où tout d'elle, le lustre en fleurs, les bahus vieux, la statuette au dos de bronze qui se cambre, se réfléchit en un hymen silencieux. Car l'amour n'est-ce pas n'être plus seul et n'est-ce pas se doubler par un autre meilleur que soi? Or la chambre se double au fond du miroir quoi avec un renouveau de songe et de jeunesse, mais les choses pourtant entre le cadre d'or ont un air de souffrir de leur vie inactive, le miroir qui les aime a borné leur essor en un recul de vie exiguë et captive.
Et l'amour absorbant et profond du miroir attriste d'infini la chambre, qui se doute d'un désaccord entre eux aux approches du soir, sentant que le miroir ne la contient pas toute. 6. Dans l'angle obscur de la chambre, le piano songe, attendant des mains pâles de fiancés de qui les doigts sont sans reproche et sans anneaux, des mains douces par qui sa douleur soit pansée et qui rompent un peu son abandon de veuf, car il refrémirait sous des mains élargies puisqu'en lui dort encore l'espoir d'un bonheur neuf. Après tant de silence, après tant d'élégies que le deuil de l'ébène enferma si longtemps, quelle ivresse si, par un soir d'août printemps, quelque vierge attirée à sa mélancolie ressuscitait de lui tous les rythmes latents, gerbe de lit blessé que son jeu l'endélie, au pâle du clavier ou son geste amusé, rafraîchi comme ayant joué dans une eau claire, ferait surgir un blanc cortège apprivoisé, signe vêtu de clair de lune en scapulaire, signe de l'eau en grain dans l'ivoire nageant. Hélas! Le piano reste seul et morose et défaille d'ennui par ce soir affligeant où dans la chambre meurt une suprême rose. La nuit tombe, le vent fraîchit, nul n'est venu et, résigné parmi cette ombre qui le noie, il refoule dans le clavier désormais nulles possibilités de musique et de joie. Les vitrages de tulle en fleurs et de guipures pendent sur les carreaux en un blanc nonchaloir, on y voit des bouquets comme des découpures adhérents sur la vitre au vert déjà noir. Mais le tulle est si loin, encore qu'il les effleure, et ne s'y mêle pas, en vivant à côté, les blancheurs des rideaux n'étant au fond que l'heure qui laisse aux carreaux froids toute leur nudité. Et leurs frimas figés, fleurs artificielles, ne font pas oublier aux vitres d'autres soirs où de réelles fleurs naissent des carreaux noirs, des fleurs que la gelée élabore et nielle, au lieu de ce grésil de linge mensonger et songe de fleurs qui ne leur est plus étranger, blancheur où leur cristal se sent brusquement vivre, ramages incrustés dans le verre, et brodés sur les carreaux qui s'en sont tout enguirlandés, rideaux incorporés en dentelle de givre. Oui, l'obscurité, dans les chambres, le soir, est une irréconciliable apporteuse de crainte, en deuil, s'habillant d'ombre et de linge de lune, elle inquiète, elle a de félines étreintes comme une eau des canaux traîtres où l'on se noie. L'obscurité, c'est la tueuse de la joie qui dépérit, bouquet de roses transitoires, quand elle y verse un peu de ses fioles noires. L'obscurité s'installe avec le crépuscule, elle descend dans l'âme aussi qui s'enténèbre, sur le miroir heureux tombe un crêpe funèbre, la clarté, dirait-on, est blessée et recule vers la fenêtre où s'offre un linceul de dentelle. L'ombre est un poison noir, d'une douceur mortelle. Et voici qu'on frémit d'on ne sait quoi, c'est l'heure où le vol libéré des âmes nous effleure. Quel trouble! Et les peurs dominatrices dans les rideaux des lits agitant des fantômes. Et ces sachets du linge aux sensuels arômes. Et les lampes, là-bas, rouvrant leurs cicatrices, qui vont recommencer à faire saigner l'ombre. Mais l'ombre se défend contre les lampes frêles, épaississant dans les angles sa force sombre, on écoute les moucherons griller leurs ailes, et l'on soupçonne, à voir mourir les bestioles, que c'est l'obscurité qui se venge ainsi d'elle pour avoir aimé mieux que ces noirs fioles le soleil qui revit dans les lampes fidèles. 9. Chaque rêve, les soirs de rêve, qu'on formule à l'air de s'évader de nous languissamment et de traîner par la chambre comme une bulle portant la part d'azur au fond de nous dormants, globe fragile, or et bleu, boule de verre où tout le luxe clair de la chambre est miré. L'une suit l'autre, l'une est vacillante, elle erre avec une lenteur de flocons expirés, d'autres rôdent d'un air perdu de somnambule, ayant peur des rideaux, ayant peur du plafond, car, se heurter un peu, c'est la mort. Elles vont. La chambre fait silence et jongle avec ses bulles. Or le miroir cruel les attire. Voici qu'elles virent dans l'air vers la clarté du piège, croyant l'espace libre en ce cadre transi dont le leur recule un chemin qui s'abrège. Mais toutes, arrivant près du miroir blafard, où leur illusion voyait une fenêtre ouverte à l'infini, sur l'infini peut-être, Y sent éclater leur cristal plein de phare, symbole de la fuite éparse de nos rêves qui vont vite mourir au fond des glaces brèves. X quand le soir est tombé dans la chambre quiète mélancoliquement, seul le lustre émiette son bruit d'incontenté dans le silence clos. Lustre toujours vibrant comme un arbre d'écho, lustre au calice fin en verre de Venise où la douleur de la poussière s'éternise, mais en gémissement qu'à peine on remarqua, grêle comme un chagrin lointain d'harmonica. C'est une panoplie au cliquetis de verre où l'on entend le bruit blessé qui persévère, c'est un grand reliquaire à l'aspect végétal où d'invisibles pleurs, captifs dans le cristal, roulent en son mouillé parmi les pendeloques. Lustre, fontaine blanche aux givres équivoques, lustre, jet d'eau gelée, mais où l'eau souffre encore. Ce lustre, c'est mon cœur visible en ce décor qui frissonne en sourdine et sans cesse s'afflige, jet d'eau fleur-de-lysée dont la plainte se fige. 11 Les chambres vraiment sont de vieilles gens sachant des secrets, sachant des histoires. Quels confidents toujours indulgents! Qu'elles ont caché dans les vitres noires,
qu'elles ont cachées au fond des miroirs où leur chute lente est encore en fuite et se continue à travers les soirs, chute de secrets dont nul ne s'ébruite. Les chambres vraiment sont de bons vieillards et ce sont aussi de bonnes aïeules, eux, rêvent tout bas à d'anciens départs, elles prennent peur quand elles sont seules, tristes pour jamais d'avoir vu mourir. Voilà la douleur toujours actuelle, la douleur humaine et contre laquelle les chambres en deuil n'ont pu s'aguerrir, se remémorant encore la minute où jadis telle âme, à la fin du soir, s'envola soudain dans l'air du miroir et depuis ce temps y poursuit sa chute. 12 dans les chambres, comme ils parlent, les vieux portraits dont la bouche a gardé des roses d'azalée, comme ils parlent tout bas, malgré leurs yeux distraits qui regardent au loin des choses en allée, ils parlent dans le soir d'un air avertisseur et disent d'être doux et d'être bénévoles, ils ont des mots athées et blancs de confesseurs, des mots tels qu'on en lit au long des banderoles peintes, dans les missels, aux lèvres des élus. Ils parlent lentement, avec des voix si nulles. Voix comme en rêve, voix en conciliabule, s'appareillant avec leurs yeux irrésolus. Voix dans l'absence, voix triste qui semble veuve, voix dans l'éloignement et qu'on dirait venir d'au-delà des jardins et d'au-delà des fleuves. Ah! Ces voix des portraits quand le jour va finir. Portraits d'aïeux, portraits d'aïeuls ingénus que nous aimons un peu sans les avoir connus, portraits anciens, portraits d'il y a si longtemps, avec qui nous causions souvent dans le silence quand l'ombre s'épandait en noir tulle flottant, posthumes entretiens où l'âme se fiance. Tel aïeul surtout en blanc déshabillé de linge suranné dont le fichu se croise qui souriait, la bouche encore un peu narquoise, mais de qui le sourire avait l'air effeuillé. 13 quand on rentre chez soi, délivré de la rue, au fin d'automne où, gris cendré, le soir descend avec une langueur qu'il n'a pas encore eue, la chambre vous accueille alors tel qu'un absent. Un absent cher, depuis longtemps séparé d'elle, dont le visage aimé dormait dans le miroir, aux chambres délaissées, aux chambres maternelles qui, toute seule, eut des tristesses de parloir. Mais pour l'enfant prodigue elle n'a que louange. L'ombre remue au long des murs silencieux, c'est le soir nouveau-né qui bouge dans ses langes, les lampes doucement s'ouvrent comme des yeux, comme les yeux de la chambre, pleins de reproches pour celui qui chercha dehors un bonheur vain, et les plis des rideaux, qu'un frisson l'en rapproche, semblent parler entre eux de l'absent qui revint. La chambre fait accueil, et le miroir lucide pour l'absent qui s'y mire, est soudain devenu son portrait et grâce à quoi lui-même il élucide tant de choses sur son visage mieux connu, des choses de son âme obscure qui s'avèrent dans ce visage à la dérive où transparaît son identité vraie au fil nu du portrait, pastel qui dort dans le miroir comme sous verre. 14 dans l'air fraîchi, venant d'où, d'éclose comment. Vers moi, par la fenêtre ouverte, une musique déferle la petite vague si tristement. Elle me fait à l'âme un mal presque physique. Confuse comme un songe. Est-ce d'un piano, est-ce d'un violon méconnu qui s'afflige ou d'une voix humaine en élan comme une eau d'un jet d'eau qui s'effeuille en larmes sur sa tige? Ah! La musique triste en route dans le soir, qui voyage en fumée, en ruban, qui sinue en forme de ruisseau pauvre dans l'ombre nue, et trace de muets signes sur le ciel noir où l'on peut suivre et lire un peu sa destinée dont les lignes du son tracent la preuve innée, qui romancie éparse, oracle instrumental. Puis s'embrouille dans l'air la musique en partance, éteignant peu à peu ces plaintes de cristal qu'on s'obstine à poursuivre aux confins du silence. 15 songeurs, dans de beaux rêves t'absorbant, la pendule, à l'heure où seul tu médites, t'afflige avec ses bruits froids, stalactites du temps qui s'égoutte et pleure en tombant. C'est une eau qui filtre en petites chutes et soudain se glace aux parois du cœur, et cela produit toute une langueur l'émiettement de l'heure en minutes. Collier monotone et désenfilé de qui chaque perle est pareille et noire, roulant parmi la chambre sans mémoire, piqûre du temps, tic-tac faufilé. Ah! Qu'elle s'arrête un peu, la pendule. Toujours l'araignée invisible court dans le grand silence, avec un bruit sourd. Et ce qu'elle mord, et nous inocule. La peur que demain soit comme aujourd'hui, que l'heure jamais ne sonne autre chose, un destin réglé dans la chambre close, un peu plus de sable au désert d'ennui. 16 on aura beau s'abstraire en de calmes maisons, couvrir les murs de bon silence aux pâles ganses, la vie impérieuse, habile aux manigances. À des tapotements de doigts sur les cloisons. Dans des chambres sans bruit on aura beau s'enclore, on aura beau vouloir, comme je le voulais, que le miroir pensif soit de nacre incolore, un peu de clarté mire à travers les volets. Et l'on entend toujours la plainte de la vie. Car, malgré notre vœu d'exil, nous nous créons une âme solidaire et qui s'identifie avec la rue en pleurs dans les accordéons. Et peut-on empêcher ces vitres sous la pluie d'être comme un visage exsangue, couronné par des épines d'eau que le vent obstiné tresse parmi le verre en pleurs, que nul n'essuie? Vitres pâles, sur qui les rideaux s'échancrant sont cause que toujours la vie est regardée, vitres,
cloisons lucides et transparents d'écran où la pluie est encore de la douleur dardée. Vitres frêles, toujours complices du dehors, ou même la musique, au loin, qui persévère, se blesse en traversant le mensonge du verre et m'apporte sanglants ses rythmes presque morts. Ainsi la vie encore par les carreaux m'obsède, car toutes les douleurs s'en ont qu'on oubliait, les cloches, le feuillage éternel inquiet, la pluie, et jusqu'au cri d'une fleur qui décède, tout cela qui gémit parmi le soir tombé attire mon esprit dans les vitres, doux piège où les larmes, l'éclat, les rayons morts, la neige se mêle dans le verre à l'azur absorbé. 17 Les chambres, dans le soir, meurent réellement, les persiennes sont des paupières se fermant sur les yeux des carreaux pâles où tout se brouille, chaque fauteuil est un prêtre qui s'agenouille pour l'entrée en surplis d'une extrême onction, la pendule dévide avec monotonie les instants brefs de son rosaire d'agonie, et la glace encore claire offre une assomption où l'on devine, au fond de l'ombre, un envol d'âme. Quotidienne détresse. Âme blanche du jour qui nous quitte et nous laisse orphelins de sa flamme. Car chaque soir cette douleur est de retour de la mort du soleil en adieu sur nos tempes et de l'obscurité de crêpes sur nos mains. Aux chambres en grand deuil ou jusqu'au lendemain nous consolons nos yeux avec du clair de lampe. Le cœur des Hello y être le psychologue et l'ausculteur de l'eau, étudier ce cœur de l'eau si transitoire, ce cœur de l'eau souvent malade et sans mémoire. L'eau si pâle. On dirait une sœur du bouleau par le phare du couchant à peine un peu rosé, mais, dormante, elle rêve à d'orageuses mers, et, somnolente, elle est la grande névrosée en qui se plaint sans cesse un écheveau de nerfs, fils caché, fils souffrant ramifié en elle et qui parfois en des frissons, en des remous crispe sa nudité d'une douleur charnelle. Mais le mal est au cœur qui s'afflige dessous, cœur impressionnable et sous trop d'influence puisque le ciel, jusqu'aux plus minimes nuances, rêve d'y transvaser son infini changeant. À peine d'elle-même et de son cœur qui dure quelques endimanchés nénuphars émergeant comme son propre songe en un peu de verdure. Maladif cœur de l'eau qui ne s'appartient pas. Mais si soumise au ciel, si faible l'eau soit-elle, elle cache sa peine en de muets combats, sachet inviolé dans des plis de dentelle. Pourtant on la devine en proie à l'idéal et qu'elle a les langueurs, sous ses ondes mobiles, des filles de 13 ans qui deviennent nubiles. Et l'on dirait aussi que, parmi l'eau, le mal mystérieux d'une puberté s'élabore, trouble, frisson, pâleur, et moi d'on ne sait quoi, quand chaque nénuphar comme un sein vient d'éclore, sein nouveau-né, doux gonflement qui se tient quoi. Ah! Ce cœur de l'eau vaste en qui tout s'amalgame, ce cœur de l'eau plus compliqué qu'un cœur de femme, il faudrait pourtant bien un peu l'analyser. Oui. Mais l'eau ne veut pas que quelqu'un la révèle, et brusquement tous les décors sombrent en elle dans un grand coup de vent, troublant comme un baiser. Et la voilà, pour que rien d'elle ne s'avère, qui s'est enfuie au fond de sa maison de verre d'eux. Le rêve de l'eau pâle est un cristal uni où vivent les reflets immédiats des choses, rideaux d'arbres, pignons, mâts des vaisseaux, ciel rose auquel l'eau calme mêle une part d'infini. Car leur mirage en elle est sans fin et s'allonge en une profondeur presque d'éternité. Les choses ont ainsi leur minute de songe où chacune, dans l'eau, se semble avoir été et s'aperçoit déjà vague et transfigurée, car tout en y prenant conscience de soi les choses dans l'eau vaste échappent à leur loi et plongent un moment dans un ciel sans durée. C'est ainsi que l'eau frêle a vécu d'irréel. Certes brièvement s'y réfléchit le ciel, mais, si peu que ce soit, elle possède une âme où l'unité divine apparaît par instant, qu'importent les reflets encore intermittents, puisqu'ils y sont mêlés en une seule trame et que dans l'eau déjà sont réconciliés des nuages, des tours et de longs peupliers. 3 L'eau vivante vraiment et vraiment féminine aime le ciel, comme en un hymen consenti, reflétant ses couleurs, et sans nul démenti. Car, pour lui correspondre en tout, elle élimine les choses qui pourraient mitiger son reflet, et soi-même s'oblige à rester incolore. Quel émoi douloureux si le vent éraflait ce cristal où le ciel lointain trouve à s'emplorer, infidèle miroir désormais nul et nu. Il est des jours dans cet amour tout ingénu, dans cet amour du ciel et de l'eau, des jours tristes où le ciel gris dans l'eau se retrouve si peu, puis d'autres où l'eau gaie absorbe tout son bleu, bleu de moi de Marie et de congréganiste. Mais c'est le soir surtout que devient mutuel leur amour, à l'heure où l'eau pâmée et ravie brûle des mêmes feux d'étoiles que le ciel. Lors plus rien n'est dans eux qui les diversifie. Ressemblance. Miracle inouï de l'amour où chacun est soi-même et l'autre tour à tour. Or, dans l'assomption de la lune opportune, comme l'amour de 2 amants silencieux, pour se prouver, se réciproques dans leurs yeux, on voit le ciel et l'eau se renvoyer la lune. 4 L'eau froide se compose d'une allure factice de soumission calme autour, au vent, au soir, mais elle cache en elle un vouloir subreptice et le cœur de son cœur est hermétique et noir. À peine, en son dédain, garde-t-elle la trace des lourds chalands qui l'ont remué un moment,
et le visage humain demeure à la surface s'il cherche à s'incruster dans ce miroir qui ment, miroir au teint bougeant qui s'éraille et dégèle. À plus forte raison le passage d'une aile. Et, quant aux arbres vains, dont c'est l'orgueil aussi d'être répercutés dans l'eau qui les fait vastes, vite ils voient dépérir leur mirage transi. Même le clair de lune et les étoiles chastes, encore que l'eau fière et triste soit leur sœur, ne vont pas plus avant dans cette eau qui les porte, malgré leur insistance et leur air de douceur, que ne va la lueur dans les yeux d'une morte. C'est que le cœur de l'eau, si résigné soit-il à tout ce que la vie impérieuse inflige et le contraint à réfléchir dans son eau lige, ne garde des objets qu'un reflet volatile, et se conserve intact comme un cœur de poète. Asile impénétrable où rien n'est descendu des choses d'alentour dont le mirage est dû, mais où l'éternité du ciel seul se reflète. V dans le cadre précis du bassin d'eau dormante où gît l'eau nostalgique et qu'un regret tourmente, tout est gris doux comme la fin d'un demi-deuil. L'eau se dilate, elle a des transparences d'œil, œil bénin, œil de femme où tout un ciel se rêve. Oh! Les-moi de descendre en cet iris profond et dans cette prunelle où les nuages vont. Mais l'ivresse de s'y rêver divin est brève car on se heurte vite aux si courtes parois, quand le cristal se brise en brusque désarroi et qu'un gouffre mortel, quoique exigu, succède à tout cet infini qu'on supposait dans l'eau. Mensonge équivalent d'un œil cher, d'un œil beau qu'on voudrait habiter comme une source tiède où l'azur sans limite irait à l'infini. Mais le voyage aussi dans cet œil n'est qu'un leurre, car derrière l'iris au cristal aplani l'amour naïf, qui plonge au fond, soudain s'épeure, se heurte et se fait mal à la froideur du cœur, dont le néant si proche est une vasque étroite. Et dire qu'on rêvait tout un ciel en langueur et pour s'y dorloter des nuages de ouate. C'est la voix de l'eau qui passe et triste et mire en elle la moindre affliction qui l'a frôlée un peu, et qui, si résorbant, y renaît éternel mais en sourdine et comme en filament d'adieu. C'est d'abord la douleur des grands saules lunaires, écheveaux en folie où sont brouillés les fils, puis c'est le songe aigri des clochers centenaires reflétant jusqu'au fond leur nocturne profil. Or, ces clochers mirés y laissèrent leurs cloches, et c'est pourquoi la voix de l'eau garde toujours l'air des cloches qui s'y survivent et des tours. Mais l'eau s'imprègne aussi du bruit des orgues proches, qui se traînent sur les grandes routes d'où l'on sent leurs plaintes, qui sont des plaintes d'oiseaux en sang, s'égoutter et se fondre en l'eau qui les délaie, sa voix est triste encore d'un spleen plus volatile, la voilà s'affligeant du départ en exil de la fumée, au loin, que la bise balaie, et qui, violentée, abandonne dans l'air ses voiles, et dans l'eau vient mourir toute nue. Que de choses enfin, brèves comme un éclair, que la voix de l'eau mire et qu'elle continue, survivance de tant de reflets dans sa voix. Voix qui prolonge un peu les voix qui se sont tues, voix triste qu'on dirait posthume et d'autrefois, voix qui parle comme regardent les statues. C'est le cœur de l'eau pensive est un cœur nostalgique, cœur de vierge exaltée en proie à l'idéal, qui souffre d'être seul, et qu'aucun ne complique d'un peu de bruit ce grand calme qui lui fait mal, cœur de l'eau sans tristesse et cependant nocturne, cœur de l'eau variable et toujours ignoré, qu'un clair d'amour sans doute aurait l'édulcoré et qui s'aigrit, au cœur à jamais taciturne. Certes quelques reflets hantent ce cœur de l'eau, mais toute chose en y descendant se déflore, toute chose recule et devient incolore, y propageant un froid d'absence et de tombeau et comme une douleur d'adieu qui diminue. L'eau n'en est que plus triste, attendant, l'air songeur, quelqu'un qui ne vient pas par la pâle avenue que les arbres mirés enfoncent dans son cœur. Hélas! L'eau solitaire et fantasque frissonne, elle qu'on n'aime pas et qui n'aime personne, et qui meurt d'être seule en cette fin du jour, surtout que des amants vont devisant d'amour et sur ses bords, dans elle, effeuille des paroles, bouquet d'aveux que son silence a recueillis, propos final, l'immort des volontés trop molles, aux pénultièmes fleurs d'un cœur presque cueilli. Or ces aveux que l'eau fiévreuse s'assimile lui donnent un émoi, toute une anxiété comme si devenue elle-même nubile c'était enfin la fin de sa virginité. 8 les jets d'eau, tout le jour, disent des élégies, c'est la forme la moins consolable de l'eau, car elle porte haut dans l'air ses nostalgies, montant et retombant sous son propre fardeau. Tristesse des jets d'eau qui sont de l'eau brandie, mais nul n'entend leur mal et rien n'y remédie, jets d'eau toujours en peine, impatients du ciel. Las. L'azur défia leur sveltesse de lance, symbole édifiant d'une âme qui s'élance et pulvérise au vent son sanglot éternel. Car l'essor des jets d'eau défaille en cascatelle et leur cœur est aussi comme d'un exilé, cœur caché qu'on entend pleurer dans des dentelles. Or, le moindre mirage est tout annihilé dans les vasques en fièvre à la moire élargie. Pour vouloir trop de ciel, elles perdent le leur. Mais lorsque la nuit vient, brouillant toute couleur, lorsque paraît la lune à la pâle effigie, les jets d'eau vont reprendre espoir en sa pitié, et les voilà, frissons de plumes hésitantes, qui font monter à coups d'ailes intermittentes leurs colombes, en un essor multiplié.
Le ciel lointain a des infinis de lagunes. Détresse des jets d'eau qui n'auront pas été conduire leur ramier becter la clarté et goûter le divin aux lèvres de la lune. 9 tel canal solitaire, ayant bien renoncé, qui rêve au long d'un quai, dans une ville morte, où le vent faible à son isolement n'apporte qu'un bruit de girouette en son cristal foncé, s'exalte d'être seul, aux bonnes solitudes. Isolement par quoi son cœur devient meilleur quand l'eau s'est peu à peu déprise et se dénude de tout désir qui lui serait une douleur. Quiétude où jamais ne descend et ricoche que le tintement frêle et doux de quelques cloches, frisson contagieux d'un bruit presque divin. Doux canal monacal pour qui le monde est vain, et qui, plein de mirages, est comme un ciel en marche, tout nostalgique en des recherches d'infini. Qu'importe. Il vit déjà d'éternité. Car ni les quais de pierre stricte, ni tel vieux pont d'une arche n'empêche la descente en lui du firmament, où la fumée éparse, au doux renoncement, de le suivre dans l'air en chemin parallèle, où les signes royaux sur ses bords d'ouvrir l'aile, graduel déploiement d'un plumage inégal qui mire dans l'eau plane un arpège de plumes. Ainsi le long du quai rêve le vieux canal où les choses se font l'effet d'être posthumes parmi cet au-delà de silence et d'oubli. Mais tout revit quand même en son calme s'emplit. Or s'il reflète ainsi la fumée et les cloches c'est pour s'être guéri de l'inutile émoi, aussi le canal dit « Ah! Vivez comme moi !» Et son eau pacifique est pleine de reproches. X les pièces d'eau, songeant dans les parcs taciturnes, dans les grands parcs muets semés de boulingrins, s'aigrissent, et non plus pour tromper leur chagrin qu'un décalque de ciel avant les deuils nocturnes, une fête galante en nuages mirés, en nuages vêtus de satin soufre et rose qui s'avance noués de rubans et parés pour quelque menuet ou quelque apothéose, nuages du couchant en souple falbala, à tours bouffants, paniers sur des hanches aiguës, tous mirent parmi les vasques. Exigu, et le siècle défunt revit dans le cœur las de l'eau qui soudain se colore et croit revoir de belles dames sur ses bords. Le cœur de l'eau des pièces d'eau se remémore, lui qui songeait, ah! Qu'il est loin le temps d'alors, le joli temps des fins corsages à ramage. Or ce temps recommence et l'eau revoit encore mais pour un court instant, l'ancien et cher décor, souvenir qui repasse au hasard des nuages. Car c'est tout simplement cela, le souvenir, un mirage éphémère, une pitié des choses qui dans notre âme vide ont l'air de revenir, tel, dans les pièces d'eau, le ciel en robe rose. 11 l'eau, pour qui souffre, est une sœur de charité que n'a pu satisfaire aucune joie humaine et qui se cache, douce et le sourire amène, sous une guimpe et sous un froc d'obscurité, son amour du repos, son dégoût de la vie sont si contagieux que plus d'un l'a suivi dans la chapelle d'ombre, au fond pieux des eaux, où, tranquille, elle chante au pied des longs roseaux dont l'orgue au vert tuyau l'accompagne en sourdine. Elle chante. Elle dit, les doux abris que j'ai pour ceux de qui le cœur est trop découragé. Ah! La molle attirance et quelle voix divine! Car, pour leur fièvre, c'est la fraîcheur d'un bon lit. Et beaucoup, aimantés par cet appel propice, perclus, entrent dans l'eau comme on entre à l'hospice, puis meurent. L'eau les lave et les ensevelit dans ses courants aussi frais que de fines toiles, et c'est enfin vraiment pour eux la bonne mort. Cependant que, le soir, autour du corps qui dort, l'eau noire allume un grand catafalque d'étoiles. 12 le long des quais, sous la plaintive mélopée des cloches, l'eau déserte est toute inoccupée et s'en va sous les ponts, silencieusement, pleurant sa peine et son immobile tourment, se plaindre de la vie éparse qui l'afflige. Et la lune a beau choir comme une fleur sans tige dans le courant, elle a l'air d'être morte, et rien ne fait plus frissonner au souffle aérien ce pâle tournesol de lumière figée. Ô dédaigneuse! Sœur de mon âme affligée, qui se refuse au vain décalque d'alentour, elle qui peut pourtant mirer toute une tour. Ô taciturne cœur! Cœur fermé de l'eau noire, tout à se souvenir en sa vaste mémoire d'un ancien temps vécu qui maintenant est mort, cadavre qu'elle lave avec son eau qui tord des tristesses de linge en pitié quotidienne. Ô l'eau, sœur de mon âme, empire des noyés, se répétant le soir l'une à l'autre, voyez s'il est une douleur comparable à la mienne. 13 l'eau triste des canaux s'est désaccoutumée de refléter le noir passage des vaisseaux quand l'hiver l'a figée et la cométamée, mais parfois, certains jours, le dur sommeil des eaux sans mirage en lui de la vie en allée, s'évapore, on dirait un recommencement et que l'eau, d'un air vague, encore un peu dormant, sort comme d'une alcôve aux rideaux de gelée. Ô nudité de l'eau dans le réveil de soi! Reprise des devoirs de la vie affligeante. Fuite du clair sommeil et des rêves. Émoi de l'eau qui se déclôt et qui se désargente. Or ce désordre blanc qui jonche les bassins, ces glaçons bousculés comme des traversins, n'est-ce pas tout l'ennui, le désarroi précoce d'un lit défait où pleure un lendemain de noces. 14 l'eau triste, certains soirs, demande qu'on la plaigne à cause de la lune y mirant sa pâleur.
Les roseaux sont, autour, des glaives de douleur dans la lune qui saigne, car la lune est le cœur, le sacré cœur de l'eau, emmaillotant sa plaie au linge du halo. 15 C'est un aquarium qui montre à nu, le mieux, dans son eau compliquée, entre des murs de verre, le cœur de l'eau, scruté par l'angoisse des yeux. Là, vraiment net et sûr, le cœur de l'eau s'avère. Or, dans ce trouble glauque, on trouve un peu de soi, un peu du cœur humain qui se tient clos et quoi, impénétrable cœur plein de choses confuses qui dans des murs de verre aussi semblent recluses, au cœur mystérieux comme un aquarium. Rêve en léthargie, embryon de pensée trempant dans une eau morte, aux pâleurs nuancées, qui se peuple comme un beau songe d'opium, écailles reluisants, nageoires remuées, mais dont l'élan se brise aux si courtes parois, désirs s'évertuant sur des minéraux froids, fourmillements visqueux de formes engluées et d'espoirs indécis, souffrant d'être captifs, qui se crispent dans les varechs aux mailles noires. L'eau glauque se dilate en d'argentine moire quand s'agite un des 1000 êtres végétatifs, remuement éternel dans cette eau nonchalante que la maligne ardeur des bêtes violentes, ombre aux contours nets qui viennent, puis s'en vont. Aquarium du cœur, menteuse somnolence que tant de côteleux mauvais désirs défont. Ah! Comment devenir un bassin de silence et comment devenir, par quel renoncement, un aquarium nu, vidé de son tourment, vers où les poissons noirs ont cessé leur passage, âme sans passion, cristal sans tatouage, aquarium du cœur redevenu nouveau n'ayant plus que la claire innocence de l'eau. Paysage d'Eeville dans l'aurore s'éplore un octobre des pierres. Le vent vindicatif, après tant de saisons, en des jours gris, des jours de souffrance plénière, ébranle la langueur des anciennes maisons dont le front se lézarde en rides de vieillesse. Sombres murs avancés en âge. Vieux logis de qui l'âme s'attarde aux rideaux défraîchis, branlant de souvenirs et perclus de tristesse, qui tamponnent avec de la mousse à leur flanc la blessure au sang vif des briques s'éraflant, vieilles maisons de qui les toitures minées voient dépérir, autour des noires cheminées, les tuiles rouges qui s'effeuillent lentement comme un jardin de grands géraniums qui meurent. Au déclin des maisons. Ruines. Dénouement. À peine d'autrefois quelques nymphes demeurent au bas-relief fleuri où leur printemps dansait, on les voit chaque jour se débander, et c'est triste comme un départ, leur danse finissante, si triste. Tel un soir de noces ou de moisson, un faune sur sa flûte essaie encore un son, mais les nymphes, autour, sont déjà presque absentes, mordant un raisin vide et noir, par dernier jeu. Nymphe de qui la troupe a souffert sous la pluie et dans l'intérieur des murs et comme enfui n'ayant plus que le geste ébauché de l'adieu. Car tout s'en va. Tout meurt. Les pierres sont fanées, les bouquets de sculptures, en débrillant, vont choir, comme déguirlandés du tombeau des années tant leur effeuillement dans l'air sonore et noir. C'est un délabrement, une désuétude de vivre qui les prend et les pousse à la mort avec les arbres vieux en proie au même sort, c'est l'automne des murs. La bise les dénude, déjà les carreaux morts sont sans visage aucun, c'est fini, tout espoir de soleil sur les portes, et les pierres déjà se dispersent en un unanime et frileux départ de feuilles mortes. 2 ans de féerique soir où l'eau se désagrège, plus d'un songeur, au bord des canaux rectilignes, se laissa remorquer par les cygnes. Beau cygne, duvet d'aubépin blanc et plumage en barège, conduisant le songeur comme un long grain vierge vers le doux lac d'amour où toute l'eau converge. Et c'était dans l'eau noire un chemin qui s'argente, un cortège de joie en la nuit affligeante, un entraînement blanc vers les faubourgs lunaires, vers le doux lac d'amour, reposoir de la lune. Car l'orbe de la lune était clair sur l'eau brune. Les cygnes, en rochers plissés des séminaires, semaient, dans l'eau, des lits et de blancs azalées pour l'élévation de la lune agrandie. Toute l'ombre semblait en marche vers l'hostie. Les murailles étaient des robes étalées de béguines au but de leur pèlerinage, à genoux, eût-on dit, dans l'eau froide, et priante, et d'autres pèlerins dans le pâle sillage de ces blancheurs de plus en plus irradiantes, les pèlerins du rêve, adoraient en silence le lac d'amour dans sa candide rutilance, reposoir de la lune avec les blanches toiles du brouillard, comme des nappes de sainte table, où les doigts sont lavés de leur passé coupable. En égrenant dans l'eau des chapelets d'étoiles, et voilà tout à coup, sous des pardons insignes que, leurs âmes étant absoutes une à une, les nocturnes songeurs allaient avec les signes communier sous les espèces de la lune. 3 Si tristes les vieux quais bordés d'acacias. Pourtant, toi qui passais, tu les apprécias ces vieux quais où tel beau signe de l'eau changeante entre parfois dans une âme qui s'en argente. Si tristes les vieux quais, les eaux pleines d'adieu, inertes comme les bandeaux silencieux d'une morte. Les eaux sur qui pleure une cloche, les immobiles eaux sur qui le carillon égouttissé sont froids comme d'un goupillon. Et plus tristes les quais lorsque l'hiver approche. En mai, quand le ciel rit, on s'était essayé à mettre de la joie aux vitres des demeures,
tendant de rideaux blancs le passage des heures et des roses afin que l'air fût égayé, petit luxe, au dehors, de l'aisance des chambres. Mais quand l'hiver revient, quand cinglent les décembres, les acacias nus, filigranés en noir, portent le deuil de la saison, le vent disperse leurs feuilles comme des oiseaux parmi l'averse, l'eau du canal se gerce et se gèle, un miroir lasse de mirer toujours d'identiques façades. Maintenant les vieux quais sont déserts et maussades, et dans les logis clos, les rideaux s'échancrant laissent voir, en la chambre et derrière l'écran, quelques vieillards sans joie autour d'une lumière qui végète sur le réchaud de la théière. Lumière survivante en ces hivers du Nord, faible lueur, clarté triste qui les rassemble, on dirait un chétif feu du cierge qui tremble, et quand chaque maison muette, on veille un mort. 4 dans quelques villes mortes, au bord de l'eau, vivote la tristesse de la vieillesse des maisons à genoux dans l'eau froide et comme en oraison, car les vieilles maisons ont l'allure dévote, et, pour endurer mieux les chagrins qu'elles ont, égrènent les pieux carillons qui leur sont les grains de fer intermittents d'un grand rosaire. Vieilles maisons, en deuil pour quelque anniversaire, et qui, tristes, avec leurs souvenirs divers, n'accueillent plus qu'un peu de pauvres et de prêtres. Cependant qu'autrefois, avant les durs hivers, la jeunesse et l'amour riaient dans leurs fenêtres claires comme des yeux qui n'ont pas vu mourir. Mais, depuis lors, ces yeux dépensifs demeurent dans leurs vitres d'eau frêle ont senti dépérir tant de visages frais, tant de guirlandes d'heures qu'ils en ont maintenant la froideur de la mort. Or mes yeux sont aussi les vitres condamnées d'une maison en deuil du départ des années, et c'est pourquoi, du fond de ces lointains du Nord, je me sens regardé par ces yeux sans envie qui ne se tournent plus du côté de la vie mais sont orientés du côté du tombeau. Yeux des vieilles maisons dont mes yeux sont les frères, lassés depuis longtemps des bonheurs temporaires, yeux plus touchants près de mourir. Regard plus beau de ces maisons qu'on va détruire en des jours proches. Ô profanation! Meurtre avec les pioches abattant les vieux murs de qui l'âge avait l'air de devoir les défendre un peu contre ces crimes. Mais bientôt entreront les marteaux unanimes dans les vieux murs, pourtant sacrés comme une chair. Ve en ces villes qu'attriste un cœur de girouette, oiseaux de fer rêvant de fuir au haut des airs, en des villes sans joie au carrefour déserts où de rares passants, en grises silhouettes, se meuvent, balançant leur marche comme un glas, on sent un froid silence uniforme qui plane, si despotique, encore qu'il soit débile et las, quand lui tout cri se tait, que toute voix se fane, que même un bruit de pas déconcerte d'abord, que la moindre rumeur infinitésimale cause un trouble, paraît une chose anormale comme de rire auprès d'un malade qui dort. Car le silence là vraiment s'atteste. Il règne, il est impérieux, il est contagieux, et le moins raffiné des passants s'en imprègne comme dansant dans un endroit religieux. Ah! Ces villes, ce grand silence monotone qu'augmente un son de cloche en tombant de la tour, ce silence si vaste et si froid qu'on s'étonne de survivre soi-même au néant d'alentour et de ne pas céder à la mort qui délie. L'eau s'en vint d'elle-même au-devant d'Ophélie. Or le silence doux, dont l'eau nous circonvient, nous tente et nous entraîne à son tour dans des roses. La ville est morte aussi. Qu'est-ce qui nous retient? Et nous sentons vraiment comme l'ordre des choses. 6 sur l'horizon confus des villes, les fumées au-dessus des murs gris et des clochers éparondules, propageant en de muets départs les tristesses du soir en elles résumées. On dirait des aveux aux lèvres des maisons, chuchotements de brume, inscriptions en fuite, confidences du feu des âtres qui s'ébruitent dans le ciel et racontent en molle oraison l'histoire des foyers où la cendre est éteinte. Vague mélancolie au loin se propageant. Car, parmi la langueur d'une cloche qui teinte, on dirait des ruisseaux d'eau pâle voyageant, des ruisseaux de silence aux rives non précises dont le peu d'eau glisse au hasard, d'un cours mal sûr, en méandres ridés, en courbes indécises et, comme dans la mer, va se perdre en l'azur. C'est parce qu'on les sait ainsi tout éphémères qu'on les suit dans le ciel avec des yeux meilleurs, elles que rien n'attache, elles qui vont ailleurs et dont les convois blancs emportent nos chimères comme dans de la ouate et dans des linges fins. Évanouissement et dispersion lente de la fumée au fond du ciel doux, par les fins d'après-midi, lorsque le vent la violente, elle déjà si faible et qui meurt sans effort en neige qui fond, encens perdu dans une église, poussière du chemin qui se volatilise, comme une âme glissant du sommeil dans la mort. 7 dans les brumes d'hiver, vers Noël ou Toussaint, rien n'a désaffligé le morne crépuscule, chaque ombre d'un passant, qui se hâte et recule, aux airs d'une cloche en route qui se plaint. Et, dans ce désolant paysage de ville, les réverbères un par un sont allumés, si tristes, grelottant dans le verre fragile, c'est vraiment, dirait-on, des oiseaux enfermés et qui se font du mal sur les vitres menteuses, puis meurent longuement en spasmes de clarté, ou c'est encore des roses jaunes souffreteuses ayant peur, ayant froid dans le cristal fouetté, et dont le vent effeuille à terre la lumière. Lanternes s'allumant à leur coutumière plus terne par les soirs de Noël ou Toussaint, qui s'allongent, dans l'air mouillé,
comme des rampes et qu'en leur solitude aucun passant ne plaint, triste lanterne, sœur malheureuse des lampes. Que le vent exténue à chaque carrefour et qui n'auront jamais, dans ces jours de novembre, les doux miroirs, le nid d'étoffe d'une chambre, et le dorlotement des guimpes d'abat-jour. 8. Quelques vieilles cités déclinantes et seules, de qui les clochers sont de moroses aïeules, ont tout autour une ceinture de remparts. Ceinture de tristesse et de monotonie, ceinture de fossés taris, d'herbes jaunies où sonnent des clairons comme pour des départs, vibrations de cuivre incessamment décrues, tandis qu'au loin, sur les talus, quelques recrues vont et viennent dans la même ombre au battement monotone d'un seul tambour mélancolique. Rempart désormais nul. Citadelle qui ment. Glacis démantelé, ah! Ce nom symbolique. Car c'est vraiment glacé, c'est vraiment glacial ces manœuvres sur les glacis des villes vieilles, au rythme d'un tambour à peine martial et qui semble une ruche où meurent des abeilles. 9. Les cloches, c'est de la séculaire musique, musique dont la vie un peu se communique à l'agonie, à la tristesse des murs gris qui se sentent moins seuls, un moment, moins aigris, car c'est du bruit joyeux qui se repersévère au vieux mur, rajeuni par ce chant cristallin, quand les cloches, au long d'un escalier de verre, viennent enguirlander, d'air nouveau, leur déclin. Vieux mur, pignons déchus et pierres condamnées qui reprennent un peu de joie en entendant les cloches s'animer dans le rose occident, elles qui sont les sœurs de leurs jeunes années, elles qui sont les sœurs de joviale humeur et qui, pour égayer leur abandon qui meurt, aux taciturnes murs qui n'ont plus qu'elles seules, vont inventer des jeux mièvres dans l'air mioette. Alors c'est tout à coup un galant menuet. Danse de l'autre siècle où de frêles aïeuls rapprennent à danser sur un air sémillant. Une fête de bronze au fond du ciel atone avec d'autres, encore plus vieilles, béquillant à travers le silence et le froid de l'automne, qui viennent de tous les clochers du ciel natal. Tandis que les vieux murs renaissent à leur danse dans des robes s'emplient au froufrou de métal, s'achevant par l'air vide en preste révérence. X tel soir fané, telle heure éphémère suscite au miroir de mon âme un souvenir de site recomposé, qu'on eût dit oublié. D'un canal mort avec 2 rangs de peupliers dont les feuilles vont se cherchant comme des lèvres, et d'une âpre colline ou de bêlantes chèvres, dont le cri se déchire aux épines aussi, s'appellent l'une l'autre, et d'un air si transi. Décor surtout des quais dormants en enfilade, pignons, rampes de bois par-dessus l'eau malade où chaque feu miré se délaie en halo, fragile et fugitif maquillage de l'eau qui, sous un heurt de vent, tout à coup s'évapore et fait que l'eau se mue en sommeil incolore. Sites instantanés, comme à peine rêvés, en contours immortels je les ai conservés et je les porte en moi, depuis combien d'années? Seul un ciel identique, aux pâleurs surannées, triste comme celui qui me les faisait voir, les a ressuscités de moi-même ce soir, et c'est ainsi toujours qu'au hasard des nuages revivent dans mon cœur de souffrants paysages. 11 ans des quartiers déserts de couvents et d'hospices, des quartiers d'exemplaires et stricte piété, je sais des murs en deuil vieillis sous les hospices d'un calvaire où s'étale un Christ ensanglanté. Planté en ses cheveux, la couronne d'épines forme un buisson de clous, le corps est en ruine, livide, comme si la lance, les raflant, avait jauni de fiel sa chair inoculée, les yeux sont de l'eau morte, et la plaie à son flanc est pareille au cœur noir d'une rose brûlée, œuvre barbarée. Sombre où le supplicié pend sur le bois noueux d'un gibet mal scié. Or cette impression de calvaire subsiste lorsque le soir en long crêpe tissé descend, puisqu'on croit voir, au loin, dans le ciel qui s'attriste surgir la nuit où perle une sueur de sang, si bien que l'on dirait la nuit crucifiée. Car les étoiles sont des clous de cruauté qui, s'enfonçant dans sa chair nue et défiée, lui font des trous et des blessures de clarté. Ah! Cette passion qui toujours recommence. Ce ciel que l'ombre s'indépine chaque soir. Et soudain, comme au coup d'une invisible lance, la lune est une plaie ouverte à son flanc noir. 12 des femmes vont, le soir, se hâtant vers les laudes, des femmes au cœur simple, en manque de drap noir oscillant comme un glas qui s'éteint dans le soir, tandis qu'au fond du ciel croulent des cendres chaudes, des femmes regardant d'un regard affligé, avec le blanc fané de leurs yeux mitigés d'un violet de deuil comme les cinéraires, et, sous le soleil mort qui soudain s'effondra, les cloches, s'accordant à ces cloches de drap, s'acheminent ensemble en lents itinéraires. Puis, quand leur parallèle affluence décroît sur les quais tout vibrants de leur tristesse enfuie, on croit sentir venir de très loin une pluie musicale qui tombe en gouttes de son froid. 13 quand luit la lune en des clartés irradiantes, quelle misère au long des quais. Dans le canal les maisons en surplomb ont l'air de mendiantes, pauvresse à la file et que protège mal du vieux lierre troué, des haillons de feuillage, infirmes se traînant dans un pèlerinage, mendicité sans yeux, mendicité sans main, c'est toute une misère au bord d'un grand chemin. Tristesse des vieux murs tombés dans la misère, tristesse des maisons se reflétant dans l'eau. Or la lune est montée au ciel dans un halo et les carillons noirs égrènent leurs rosaires.
C'est alors que le soir, soudain apitoyé pour les vieux murs que nul n'assiste en leur désastre, envoyé à tel ou tel vieux mur pauvre et ployé des linges de lumière et des aumônes d'astres. 14 C'est tout là-bas, parmi le nord où tout est mort, des beffrois survivants dans l'air frileux du nord, les beffrois invaincus, les beffrois militaires, montés comme des cris vers les ciels planétaires, eux dont les carillons sont une pluie en fer, eux dont l'ombre à leurs pieds met le froid de la mer. Or, moi, j'ai trop vécu dans le nord, rien n'obvie à cette ombre à présent des beffrois sur ma vie. Partout cette influence et partout l'ombre aussi des autres tours qui m'ont fait le cœur si transi, et toujours tel cadran, que mon absence pleure, répandant dans mes yeux l'avancement de l'heure, tel cadran d'autrefois qui m'hallucine encore, couronne doux, sur moi, s'effeuille l'heure en or. 15 Ô ville, toi ma sœur à qui je suis pareille, ville déchue, en proie aux cloches, tous les deux nous ne connaissons plus les vaisseaux hasardeux tendant comme des saints leur voile au soleil, comme des saints gonflés par l'amour de la mer. Nous sommes tous les deux la ville en deuil qui dort et n'a plus de vaisseaux parmi son port amer, les vaisseaux qui jadis y miraient leur flanc d'or, plus de bruit, de reflets. Les glaives des roseaux ont un air de tenir prisonnières les eaux vides, les eaux veuves, où le vent seul circule comme pour les étendre en linceul. Nous sommes tous les deux la tristesse d'un port-toi, ville. Toi ma sœur douloureuse qui n'a que du silence et le regret des anciens mâts, moi, dont la vie aussi n'est qu'un grand canal mort qu'importe. Dans l'eau vide on voit mieux tout le ciel qui descend dans l'eau clarifiée, qui descend dans ma vie aussi pacifiée. Or, ceci n'est-ce pas l'honneur essentiel au lieu des vaisseaux vains qui s'agitaient en elle, de refléter les grands nuages voyageants, de redire en miroir les choses éternelles, d'angéliser d'azur leur nonchaloir changeant, et de répercuter en mirage sonore la mort du jour pleurée par les cuivres du soir. Or c'est pour être ainsi souple à son vouloir que le ciel lointain, l'une et l'autre, nous colore et décalque dans nous ces jardins de douceur ô toi, mon âme, et toi, ville morte, ma sœur. Et c'est pour être ainsi que l'une et l'autre est digne de la toute présence en elle d'un doux signe, le signe d'un beau rêve acquis à ce silence qui s'effaroucherait d'un peu de violence et qui n'arrive la flotter comme une palme qu'à cause du repos, à cause du grand calme, signe blanc dont la queue ouverte se déploie, barque de clair de lune et gondole de soie insigne blanc, argentant l'ennui des mornes villes, qui hérissent parfois dans les canaux tranquilles son candide duvet tout. Impressionnable, puis, quand tombe le soir, cargué comme les voiles, dédaignant le voyage et la mer navigable, sommeil, l'aile close, en couvant des étoiles. Cloche du dimanche et dimanche, un pâle ennui d'âme, un désœuvrement de doigts inoccupés tapotant sourdement les vitres, comme pour savoir leur peine occulte, ah! Ce gémissement du verre qu'on ausculte. Dimanche, l'air à soi-même dans la maison d'un veuf qui ne veut pas aider sa guérison quand les bruits du dehors se ouatent de silence. Dimanche, impression d'être en exil ce jour, long jour que le chagrin des cloches influence, et sans cesse selon dimanche et de retour. Ah! Le triste bouquet des heures du dimanche, c'est un triste bouquet de fleurs qui lentement meurt dans un verre d'eau sur une nappe blanche. M'en sauver, le pourrais-je? Et l'éviter, comment? Ce jour de demi-deuil aux couleurs trop calmées où mon cœur odieux s'en va dans les fumées. J'en ai l'obsession, j'en ai peur, j'en ai froid du spleen hebdomadaire où ce jour me ramène, tandis que je me leurre au long de la semaine, flux et reflux de jours qui s'accroît et décroît, dont l'écume est un peu de vanité qui chante, voici que le repos dominical me hante et déjà m'apparaît comme un repos amer, repos nu d'une grève au départ de la mer, grève morte du long dimanche infinissable qui coagule au loin ses silences de sable. Le dimanche est toujours tel que dans notre enfance, un jour vide, un jour triste, un jour pâle, un jour nu, un jour long comme un jour de jeûne et d'abstinence où l'on s'ennuie, où l'on se semble revenu d'un beau voyage en un pays de gaieté verte, encore dérouté dans sa maison rouverte et se cherchant de chambre en chambre tout le jour. Or le dimanche est ce premier jour de retour. Un jour où le silence, en neige immense, tombe, un jour comme anémique, un jour comme orphelin, ayant l'air d'une plaine avec un seul moulin géométriquement en croix comme une tombe. Il se remontre à moi tel qu'il s'étiolait naguère, au jour pensif qui pour mes yeux d'enfance apparaissait sous la forme d'une nuance. Je le voyais d'un pâle et triste violet, le violet du demi-deuil et des évêques, le violet des chasubles du temps pascal. Dimanche d'autrefois. Ennui dominical où les cloches, tintant comme pour des obsèques, propageaient dans notre âme une peur de mourir. Or toujours le dimanche est comme au jour d'enfance, un étang sans limite, où l'on voit dépérir des nuages parmi des moires de silence, dimanche, une tristesse, un émoi sans raison. Impression d'un blanc bouquet mélancolique qui meurt, impression tristement angélique d'une petite sœur malade dans la maison.
3. Le dimanche s'allonge en toile monotone ou bien emmailloté son ennui gémissant, toile blanche des longs dimanches de l'automne dont la blancheur fait voir que le cœur est en sang, contraste grâce à quoi la plaie est évidente et saigne en rouge flot parmi le linge blanc. Or comment le guérir ce cœur qui fait semblant d'être heureux du dimanche où plus rien ne le hante? Comment le dorloter en un rêve opportun et comment peu à peu faire cette œuvre puis qu'en douceur les instants s'en aillent un à un, comme la toile meurt fil à fil en charpie. 4. La langueur du dimanche et son morose ennui n'est-ce pas d'être inapte à l'ivresse de vivre, considérant la joie et le rire d'autrui comme, à chaque fenêtre, en calme pli de givre, la mousseline ou le tulle blanc des rideaux, comme le tulle blanc des rideaux considère les nuages qui sont du tulle légendaire, les nuages errants comme en un pays d'eau, dont la blancheur en vol de cygne s'évapore ou se teinte en jardin de beaux rhododendrons, au lieu que, les rideaux, leur tullet. Incolore, ah. Les bonheurs aussi dont nous nous abstiendrons. Et demeure captif dans les chambres songeuses, incapable de suivre et pourtant enviant la folie au soleil des formes voyageuses, tu l'as jamais privé de l'azur ambiant, tulle des blancs rideaux qui s'empêchent de vivre et d'effeuiller à l'air ces calmes fleurs de givre. Vétel dimanche pour moi sans bombe de la voix des sopranis, s'ouvrant comme une cassolette dans quelque église. Aux voix doucement aigrelettes, chant comme tuyauté, comme raide d'empois, évoquant des rochers plissés de séminaires. Tout à coup l'orgue exulte et roule ses tonnerres, puis se tait, et le chant des sopranis reprend, chant frêle, chant mouillé parmi la vaste église, montant dans le silence et le réfrigérant de son mince jet d'eau qui se volatilise. L'orgue encore recommence à hisser ses velours qui s'éploient à grands plis sonores dans l'abside, puis un autre motet frêlement se décide et s'entreaperçoit vague entre les piliers lourds. Oh! Si vague, on dirait un cierge qui s'allume, ce n'est pas un oiseau, c'est à peine une plume qui vacille dans le vent doux des encensoirs. Et l'orgue de nouveau hisse ses velours noirs. Or en les entendant, ces voix insexuelles, on songe aux vieux tableaux, on songe aux chérubins quand des assomptions les primitifs ont peint, des chérubins n'ayant qu'une tête et des ailes, enfants fleurs d'un jardin quasi religieux, envolement de lits devenant des colombes. Ah! Ces chants d'innocence, et si contagieux! Linge frais par-dessus la fièvre de nos lombes. Si douleur d'aller, courbée sous la croix de son art, sans Madeleine, oignant vos pieds avec du nard, d'aller seul, le dimanche, à travers les soirs ternes, sans Marthe, sans Marie et le disciple Jean, seul à voir, comme des blessures, les lanternes saignées frileusement dans un site affligeant. On sent l'ombre à son front qui se tresse en épines, ah! Quel est le calvaire où la rue aboutit? Mais un peu de pitié vient des cloches voisines, la muette bonté des choses compaties, et, sa peine, on l'essuie aux pâles vitres nues comme à des linges de Véronique s'offrant, au décalque fragile où tu te continues mon âme du dimanche, avec l'air si souffrant. C'est le dimanche est le jour où l'on entend les cloches. Le dimanche est le jour où l'on pense à la mort. Car, parmi le repos de la ville qui dort, les cloches vibrent mieux, ébruitant leurs reproches et leurs conseils de se résigner à mourir, elles dont coup à coup les forces sont décrues et dont neigent les lits de bronze dans les rues, chacun en leur départ s'écoute dépérir et sent un peu de soi, de minute en minute, qui s'en va, qui s'effeuille et tombe à l'unisson, qui lentement se fane et meurt avec le son dans l'air vorace, en une inexorable chute. 8. Les cloches? Ah! Qui donc, quel évêque hypocondre, chef de la primitive église les fit fondre? Qui donc les inventa? Peut-être qu'il y a un moine misanthrope hélas d'Alléluia qui fit avec du fer la cloche originelle, en forme de sa robe, et noire aussi comme elle. 9. Dimanche, c'était jour de lente promenade par des quais endormis, de vastes esplanades, au long d'un mur d'hospice, au long d'un canal mort où le brouillard, à peine une heure, se dissipe. Dimanche, ah! Quel silence! Et l'âme qui se fripe à tout ce petit vent acidulé du nord. Silence du dimanche autour du séminaire et silence surtout place de l'évêché où divaguait parfois le bruit endimanché d'une cloche très vieille et valétudinaire. Des béguines, au loin, passaient, hâtant le pas, gardant l'émoi sur leurs faces anémiées d'avoir le matin même été communiées, heureuses, et disant des chapelets tout bas, tout en s'en revenant des vêpres terminées. Et la cloche perdue entre les cheminées se dépêchait, Béguine elle-même, vivant dans sa tour, comme les autres dans leur couvent. Sœur tourière du ciel en des guimpes fanées, semant un bruit de clé au fond de l'air transi où, béquillant un peu sous l'amas des années, elle faisait sa ronde, en robe noire aussi. Or, depuis lors, la cloche est celle qui chemine, et toujours le dimanche est un jour où j'entends une cloche au-dessus de mon âme, béguine ponctuelle, aux accès de tous intermittents, qui m'avertit du ciel et que la messe est dite et mes gouttes sont comme de l'eau bénite. X tristesse. Je suis seule, c'est dimanche, il pleuvine.
Les vitres sont déjà comme des crêpes mortes que faufile une pluie intermittente et fine. Et rien à faire ici. Rien à faire au dehors où les passants s'en vont monotones et tristes. Or j'en rêve, parmi ce plus vieux décor, de plus seul et de plus inégayé encore. D'abord les continents et doux séminaristes qui se hâtent, qui s'en vont deux à deux, là-bas, voués jusqu'à la mort à de noirs célibats quand nous avons l'amour comme une bonne lampe. Puis je songe aux troupeaux puérils et transis d'orphelines en deuil se dépêchant aussi dans ce soir triste et la bruine qui les trempe. Tristesse du dimanche, ô mon âme! Où tu n'as pour ressource que de songer aux orphelines s'en retournant vers leurs lointains orphelinats, si frileuses, malgré leurs longues pèlerines. Et seul, mélancolique, en mon dormant logis, j'occupe à les aimer mon rêve qui s'ennuie, et j'entends de chez moi distinctement la pluie faufiler leurs bonnets de linge défraîchis. 11 Les cloches des dolents dimanches sont des gloses élucidant le cas des choses inécloses, de ce qui fut naguère et qui n'a pas duré, raisin qui s'évapore aussitôt pressuré, étang qui se dessèche en un beau paysage, voix des enfants de cœur qui sont morts en bas âge et dont nous retrouvons dans les blancs angélus les sopranis filant leurs sons irrésolus. Les cloches ont la voix des choses démodées, bonnes cloches du soir qui sont inféodées aux meilleurs souvenirs d'enfance et de regrets. Car en les entendant, les vieilles cloches noires, bruit d'airain, grincement de serrures, on dirait que ce sont, dans le ciel, rouvertes les armoires où dorment, sans emploi, nos layettes d'enfants dont le beau linge, allant coup de cloche, se fend puis s'envole, vidé de gestes, blanc mélange. Et j'écoute sur moi la chute de mélange. Combien d'autres rappellent des choses d'autrefois, des couronnes de sons sur d'anciens convois de morts qu'on oubliait et qu'on se remémore, et ces effeuillements vagues dans l'air sonore. Vieilles cloches vidant leur corbeille de fer d'où tombe un buis d'antan aux branchettes fanées, le buis béni d'un temps pascal lointain et cher. Et je recueille en moi le buis mort des années. 12 Le dimanche est un ciel vide et silencieux où j'écoute frémir les coiffes des béguines dont la marche aboutit à mon cœur anxieux. Halo de bruit autour des faces ivoirines, halo de bruit malgré l'absence m'arrivant. Ah! Cela vient vers moi de si loin dans le vent ces frissons de cornettes en forme de colombe. Quelque chose de blanc qui sur les fronts surplombe, elle fête de neige et de linge qui dort, elle fête aussi d'un peu de clair de lune qui paraissent, ayant replié leur essor, être le Saint-Esprit descendu sur chacune. Car les béguines sont les sœurs du Saint-Esprit, et leur calme couvent, dans les enclos gothiques, ne sont-ce pas plutôt des colombiers mystiques? Et Saint-Dame, ou encore un peu, Dieu les proscrit, qui se reposent là, dans des haltes bénignes, en picorant les grains bénis des chapelets, mais s'en iront bientôt par les soirs violets sur leurs ailes de linge aux blancheurs rectilignes. 13 Les cloches dans le ciel ont assez de nuances en pleurant les décès, pour chanter les naissances. Les cloches, ce mobile et divin truchement, versant comme des pleurs sur un enterrement, effeuillant comme des bouquets sur les baptêmes. Urne de lilas blanc. Urne de chrysanthème. Tantôt on y perçoit les bruits d'un corbillard qui s'en irait dans la banlieue et le brouillard, puis, à d'autres moments, oscillant en mesure sous les nuages blancs en rideaux de guipure, les cloches, dorlotant les cœurs d'enfants nouveaux, ont le balancement musical des berceaux. 14 Dimanche, après-midi de dimanche, en province. Repos dominical, pâle rideau levé pour de rares passants moins réels que rêvés, ombre, sur un écran, que le soir triste évince. Solitude du soir dans la vaste maison où bat le pouls de la pendule qui s'ennuie, silence où l'on entend une petite pluie, fine pluie automnale et d'arrière-saison, épinglées d'acier froid les vitres déjà mortes. Essaie de s'égayer avec les pianos en dépit du vent noir qui pleure sous les portes, mais, triste, la musique, écho des casinos et des valses de l'autre été sitôt fanée, triste, car c'est funèbre et vain, tous ses efforts, tout ce désir d'un peu s'évader des années et d'échapper à la tristesse du dehors, à la tristesse aussi du vent plein de reproches, tristesse du dimanche où s'affligent les cloches. Dimanche, après-midi de dimanche. Langueur de la vaste maison, vide de leur enfui, où l'on entend dans l'ombre une petite pluie. Épinglées d'acier froid les vitres de son cœur. 15 Les longs dimanches soirs, toutes ces existences réduites à songer si tristement, là-bas, vieilles filles qu'on voit des impénitences, cœurs vierges dans le noir étui des célibats. Et des hortensias, couleur de leur visage, se fanent lentement sur les châssis, ainsi leur jeunesse, sans nul amour, sans bon présage, derrière les carreaux et feuilles son souci. Là-bas, toujours la même apparence d'automne parmi ces meubles vieux, ces cadres dédorés, ces miroirs d'eau souffrante où la clarté tâtonne, vieille fille sans joie aux gestes timorés, vieille fille, le front collé contre la vitre. Vitre provinciale, écran mort et fermé où ne s'ébauche rien qu'un passage de mitre quand la procession sort un dimanche, en mai. C'est la vie anonyme. Oh!
Morne et désolée, dans ses chambres, sans même un bonheur anodin. Et les rideaux tombants de guipure gelée sont comme un immuable et glacial jardin. 16 Dans mon âme, sous des guirlandes d'encens bleu, vont des processions d'anciennes fêtes Dieu, processions de mets qu'on croyait disparus, processions d'enfance en l'honneur du Saint-Sang, car mon âme a toujours, dans le noir de ses rues, quelques processions au plein champ grandissant, voix s'ajourant dans moi, comme filigranée, enfant de cœur aux voix douces, aux frêles voix, ciselure des beaux dimanches d'autrefois, orfraie qui s'éternise aux chasubles fanés. Et dans mon âme, où rêve un ensemble bleuissant, parmi des prêtres noirs, de blanches théories, s'attarde la fiole en des orfèvreries, rouge du seul rubis possédé du Saint-Sang. Au goutte de la plaie ouverte par la lance, la relique sacrée en mon âme s'avance. Or, supposez un heurt sur le cristal béni, et voyez-vous soudain couler tout l'infini, et voyez-vous, en moi, mon sang qui s'étiole rajeuni par le sang divin de la fiole? 17 Douceur parfois d'aller le dimanche à l'église édulcorer ses yeux aux offices du soir, être l'âme qui s'est carguée et qui s'enlise, être l'âme soudain fraîche comme un parloir, cependant que l'encens, avec mélancolie, en ruban bleu à notre enfance nous relie. Et douceur pour les yeux de retourner encore dans les vitraux profonds qui sont des jardins d'or où des anges, vêtus de lin, tiennent des palmes et de rigides lits comme des jets d'eau calme. Et douceur pour les doigts, repris du culte ancien, d'allumer sur le noir candélabre, accompli, quelque cierge qu'on suit des yeux, qu'on sait le sien, mais si malingre, ô ma lueur, tu te déplies. Toi propitiatoire auprès de Dieu pour moi, Dieu qui s'est gré du moindre acte d'un peu de foi, et pardonne en faveur de la douleur des cires, pris de nos fautes. Pleure des cierges dans les nefs dont la flamme s'immole en des supplices brefs, bonnes cires qui sont si doucement martyrs. 18 L'eau houleuse du port est sans mirage aucun. Mais, dans le somnol dimanche, il suffit qu'un souffle d'air passe au fil du bassin qui repose pour propager le vert reflet des peupliers, quand se crispe en frisson de moire l'eau morose. C'est ainsi que la cloche au glas multiplié dans l'âme du dimanche, où toute rumeur cesse, agrandit longuement des cercles de tristesse. OFILDE l'âme et ne plus être qu'une âme au cristal aplani où le ciel propagea ses calmes influences, et, transposant en soi des sons et des nuances, mêlés à leur reflet une part d'infini. Douceur. C'est tout à coup une plainte de flûte qui dans cette eau de notre âme se répercute, la meurt une fumée ayant des bleus d'encens. Ici chemine un bruit de cloche qui pénètre avec un glissement de béguine ou de prêtre, et mon âme s'emplit des roses que je sens. Au fil de l'âme flotte un chant d'épithalame, puis je reflète un pont debout sur des bruits d'eau et des lampes parmi les neiges des rideaux. Que de reflets divers mirés au fil de l'âme. Mais n'est-ce pas trop peu? N'est-ce pas anormal qu'aucun homme ne soit arrivé de la ville pour ajouter sa part de mirage amical aux choses en reflet dans notre âme tranquille? Nulle présence humaine et nul visage au fil de cette âme qui n'a reflété que des cloches. Ah! Sentir tout à coup la tiédeur d'un profil, des yeux posés sur soi, des lèvres vraiment proches. Fraternelle pitié d'un passant dans le soir par qui l'on n'est plus seul, par qui vit le miroir. Deux on dirait d'une ville en lame se mirant avec des peupliers sur les bords, soupirant sans qu'on puisse savoir, par un subtil triage, si, dans l'eau qui gémit, c'est le bruit du feuillage ou si l'eau se lamente avec sa propre voix. On dirait d'une ville aux innombrables toits, c'est triste, toutes ces fenêtres éclairées au bord de l'âme, au bord de l'eau triste soirée. Triste ville de songe en l'âme sans cadran qui pensivement porte un clocher et l'enfonce dans cette eau sans refus que son mirage fonce, et voici qu'à ce fil de l'âme le cadran fond et se change en un clair de lune liquide. Le cadran, or et noir, a perdu sa clarté, le temps s'est aboli sur l'orbe déjà vide et dans l'âme sans heure on vit d'éternité. 3 Mon âme a pris la lune heureuse pour exemple. Elle est là-haut, couleur de ruche, avec les yeux calmes et dilatés dans sa face très ample. Or mon âme, elle aussi, dans un ciel odieux, tout au raffinement que son caprice crée n'aime plus que sa propre atmosphère nacrée. Qu'importe, au loin, la vie et sa vaste rumeur. Mon âme, où tout désir se décolore et meurt, n'a vraiment plus souci que d'elle et ne prolonge rien d'autre que son songe et son divin mensonge et ne regarde plus que son propre halo. Ainsi, du haut du ciel, sans remarquer la ville ni les tours, ni les lits dans le jardin tranquille, la lune se contemple elle-même dans l'eau. 4 Mon âme est dans l'exil, plaintive et détrônée, quel goût peut-elle avoir des ivresses d'ici et de la fausse joie un peu carillonnée qui descend sur sa peine à travers l'air transi? Mais elle se console avec la vie en songe, la vie emmaillotée aux langes du mensonge. Mon âme a trop souffert au chemin du réel et s'en trouve à jamais comme en convalescence. C'est fini tout espoir, tout effort manuel pour tirer de la vie un peu de renaissance et vendanger soi-même, ainsi qu'on le voulait, quelques grappes encore de raisin violet.
Les vignes sont en proie à d'autres que j'ignore, déjà le vin fermente en leur pressoir sonore, et pour moi désormais, terrain hostile et nu, la vie est un jardin d'épines et d'épées. Mais les rêves du moins sont le monde ingénu où se réfugieront nos mains inoccupées, qu'importe, au loin, la vie, et les appels des corps. Les liesses du cuivre énamouré sont brèves, et notre âme sait bien qu'il n'y a que les rêves qu'on puisse aimer toujours comme on aime les morts. Les rêves. Eux, du moins, sont une amitié sûre, joyau où dort une lumière qui s'azure éternelle et multicolore comme l'eau. Et cela met en nous un trésor frais et beau. Ah! Seigneur! Augmentez en moi cette richesse dont je suis à la fois le maître et le gardien, et, de rêves nouveaux, refaites-moi largesse, ô Seigneur, donnez-moi mon rêve quotidien. Ve les rêves, des miroirs où nous nous délayons comme éternels déjà, dans un recul d'espace, les rêves, des rouets auxquels, d'une main lasse, nous envidons de la fumée et des rayons, du vent, des cheveux morts et des fils de la Vierge, les rêves, un bouquet qui tout à coup émerge les nuits d'hiver, enligelé, des carreaux noirs, les rêves, au perron du parc mélancolique, au perron de notre âme, un cabrement, les soirs, cabrement, sous le clair de lune métallique, d'une troupe de pans. De grands pans radieux ouvrant leur queue en or comme un éventail d'yeux. 6. Les rêves sont les clés pour sortir de nous-mêmes, pour déjà se créer une autre vie, un ciel où l'âme n'est plus rien retenu du réel que les choses selon sa nuance et qu'elle aime, des cloches effeuillant leurs lourds pétales noirs dans l'âme qui s'allonge en canaux de silence, et des signes parés comme des reposoirs. Ah! Toute cette vie, en moi, qui recommence, une vie idéale en des décors élus où tous les jours pareils ont des airs de dimanche, une vie extatique où ne cheminent plus que des rêves, vêtus de mousseline blanche. Or ces rêves triés ont de câlines voix, voix des cygnes, voix des cloches, voix de la lune, qui chantonnent ensemble et n'en forment plus qu'une en qui l'âme s'exalte et s'apaise à la fois. De même la nature a fait comme notre âme est choisie, elle aussi, des bruits qu'elle amalgame, se berçant aux frissons des arbres en rideaux, lotionnant sa plaie aux rumeurs des écluses. Voix chorale qui sait, pour ses peines confuses, unifier des bruits de feuillage et d'eau. C'est rien que des rêves doux et vagues, songeries où l'on se laisse aller comme au fil d'un cours d'eau quand du brouillard s'allonge en opaque rideau que les fanaux du soir sèment de pierreries. Les arbres ont un air de fusain ébauché, la brume, sur les bords, ouvre des cassolettes, on devine une ville autour d'un évêché dans le brouillard brodé de fines gouttelettes dont la blancheur voyage à l'horizon confus. Ainsi notre âme rêve et dérive en ces rêves qui, parmi leurs brouillards, ont aussi des refus, des entrebâillements, des apparitions brèves les rendant plus encore désirables et chères, songes dans de la ouate et dans de la fumée, mystère d'une vie au lointain présumé, curiosité d'âme et nulle soif des chairs. Mais songez seulement aux saintes des verrières, aux femmes des portraits, aux vierges des missels, aux reines de légende, aux béguines tourières, des anges, dirait-on, à peine corporels. Et rêvez avec l'une une amitié très douce parce qu'elle a semblé plus pâle et qu'elle tousse. Ah! C'est tout, qui fait du mal comme un grand vent et qui vient me troubler de derrière les portes. Une toux qu'on dirait pleine de feuilles mortes et qui ventile au loin les dortoirs du couvent. 8. Mon âme dans le rêve a trouvé plus de charme car tout effort s'achève en perles de sueur qui nous semblent au front des couronnes de larmes. Les bonheurs temporels, ce n'est pas le bonheur. Et tout cela, sans joie et sans signifiance, qu'est-ce à côté du rêve auquel je me fiance? D'autres ont l'orgueil vain d'imposer leur vouloir et d'assembler la foule autour de leurs paroles, fallacieux désir. Naïve gloriole qui vient tenter mon âme en son grand nonchaloir. Lors mon âme répond, je ne suis pas des vôtres. Chimère de vouloir être au rang des apôtres que le peuple louange et met sur des pavois, sans délayer son âme et délayer sa voix. Mais si totalement qu'en soi-même on abdique pour se garder du moins une âme véridique, si débile qu'on semble et si distant qu'on soit, peut-être qu'on exerce un pouvoir malgré soi, car la force souvent est bénigne et se laisse conduire ou mitiger par la toute faiblesse. Ainsi la lune, à son insu, du haut de l'air, toute loin qu'elle soit du tumulte des houles, attire avec ses yeux la douleur de la mer. Mon âme, sois ce clair de lune sur les foules. 9. Aux vitres de notre âme apparaissent le soir des visages anciens demeurés dans le verre, leurs souvenirs, malgré le temps, y persévèrent, visages du passé qu'on souffre de revoir, front sans cesse pâli, lèvres déveloutées, yeux couverts chaque jour d'ombres surajoutées et qui dans la mémoire achèvent de mourir. Visage d'une mère ou visage de femme qui jadis ont vécu le plus près de notre âme. Encore si l'on pouvait un peu les refleurir ces faces, dans le verre, à peine nuancées et voir distinctement leurs traits dans nos pensées. Faces mortes toujours près de s'évanouir et sans cesse émergeant, sitôt qu'on les oublie,
au fil de l'âme, en des détresses d'Ophélie dont les cheveux de lin ont un air de rouir. Ah! Comment essayer d'avoir un peu de joie quand les vitres de l'âme aimante sont de l'eau où reparaît sans cesse et sans cesse se noie un doux visage intermittent dans un halo. X combien de souvenirs anciens, combien de choses se dédorent en nous au limbe de l'oubli, le missel ne sait plus la page où fut le pli, le jardin ne sait plus où sont mortes les roses. Combien de souvenirs qui sont des pastels nus, portraits évaporés dont se brisa le verre, nous étant maintenant comme des inconnus où la mort du couchant seul se réverbère. Combien de souvenirs, mais si vite oubliés. La rivière bientôt dilue en son eau triste le reflet balancé des heureux peupliers. Ah! Comme tout s'en va. Comme rien ne persiste. Comme tout s'étama en nous de vieux décors pâlement restituent au fond de la mémoire un peu de la féerie en gaz rose et noir, et comme l'air lui-même est oublieux des corps qui firent, dans des soirs éloignés, violence à la virginité pensive du silence, mais l'air en garde à peine un souvenir rosé, l'air est non moins guéri, non moins cicatrisé que de quelques blessures infimes d'Ariette. Comme tout se déprend. Comme tout s'émiette. 11 heures tristes de l'âme, états intermédiaires où l'âme ne sait plus définir ses ennuis ni trier l'ancien buis fané du nouveau buis, heures vagues où monte un champ de lavandière, mais quel linge leurs mains trempellent dans l'eau, nappes d'autel, rochets des grands-messes pascales ou baptistes de nos armoires conjugales. Heures d'aspect confus, automne ou renouveau. Est-il du soir ou du matin, ce crépuscule? Il neige, mais c'est-il des fleurs ou des flocons? Est-ce un malheur qui vient? Un malheur qui recule? Quel est le clair-obscur où nous équivoquons? Heure où l'âme voit, à travers les persiennes, tandis qu'elle s'éveille en sa chambre sans bruit, filtrer et se couler des clartés mitoyennes, entre-t-on dans le jour? Entre-t-on dans la nuit? 12 heures troubles de l'âme aux multiples échos ou pour des riens. Un peu de cloche dans la brume, la douleur des métaux, au loin, sur quelque enclume, le bruit mouillé de deux rames à temps égaux qui fauchent le silence au long d'une rivière, heure trouble où pour ces riens l'âme s'émeut et trouve un air étrange à l'ambiance entière. Ainsi le soleil, lui, pourtant voilà qu'il pleut. Et ces oiseaux, là-bas, volant devant les portes, qui font des croix avec l'ombre de leur vol noir. Le parfum qu'on croyait latent dans les mouchoirs entre comme un retour de l'âme des fleurs mortes. Tout devient nostalgique et commémoratif, le jet d'eau raccourci prend la forme d'un if, la fumée, au-dessus du douteux paysage, doucement se déroule en langoureux tissu ou menace, dans l'air, un texte entreaperçu, et, dans la lune pâle, on a peur d'un visage. 13 Mon âme sent parfois dans le soir équivoque des ombres s'appuyer sur elle, et l'on dirait qu'à côté du bon rêve ordinaire apparaît un mauvais rêve qui par geste le provoque. L'âme, tout en suspens, les regarde marchant et, muette, s'allonge autour d'eux comme un chant. Vont-ils atermoyer pour un peu leur querelle? L'un air, apprivoiseur de blanches tourterelles, qui mettent dans un coin de mon âme les mois, la fraîcheur de leur queue en éventail de neige. L'autre passant, par on ne sait quel sortilège, attire des essaims de grands corbeaux en moide qui le vol s'égrènent en douloureux rosaires, et je sens dans mon âme, où s'amasse le soir, devant ces deux témoins riants de ma misère, recommencer sans cesse un combat blanc et noir. 14 Le sommeil remédie aux amers nonchaloirs, le sommeil remédie au mal qui nous arrive et ceint de nénuphars le front à la dérive. Câlin, il nous entraîne entre ses talus noirs et, doucement, on sent de l'eau dans sa mémoire en qui s'est délayé tout ancien souvenir, et c'est noyer son mal que d'ainsi s'endormir. On s'enfonce dans l'eau tranquille qui se moire pour aller reposer dans le néant du fond où plus rien, jusqu'à nous, du passé ne pleuvine, et c'est, ce bon sommeil où notre âme se fond d'une facilité d'oubli presque divine. 15 Les jours sont arrivés où dans l'âme il a plu en une pluie interminable et monotone, l'âme souffrante à son équinoxe d'automne. C'est fini le soleil où l'ennui s'était plu, le bon soleil sur les vitres toute lamée d'or vierge, c'est fini la jeunesse et l'avril. Et revoici la pluie imbibant les fumées qui sur les toits ont l'air de partir pour l'exil. On sent que toute joie à présent est enfuie. À quoi peut-il servir qu'on se reprenne encore? À quoi peut-il servir qu'on sonne encore du corps? Le son exténué se traîne dans la pluie et le son dans la pluie erre comme un radeau. Ah! Cette pluie en nous! C'est comme une araignée qui tisse dans notre âme avec ses longs fils d'eau inexorablement une toile mouillée. Sans cesse cette pluie à l'âme, ce brouillard qui se condense et fond en bruines accrues, comme on a mal à l'âme, et comme il se fait tard. Et l'âme écoute au loin pleuviner dans ses rues. Du silence y silence, c'est la voix qui se traîne, un peu lasse, de la dame de mon silence, à très doux pas effeuillant les lits blancs de son teint dans la glace, convalescente à peine, et qui voit tout là-bas les arbres, les passants, des ponts, une rivière où cheminent de grands nuages de lumière, mais qui,
trop faible encore, est prise tout à coup d'un ennui de la vie et comme d'un dégoût et, plus subtil, étant malade, mi-brisé, dit, le bruit me fait mal, qu'on ferme la croisée. 2 douceurs du soir. Douceur de la chambre sans lampe. Le crépuscule est doux comme une bonne mort et l'ombre lentement qui s'insinue et rampe se déroule en fumée au plafond. Tout s'endort. Comme une bonne mort sourit le crépuscule et dans le miroir terne, en un geste d'adieu, il semble doucement que soi-même on recule, qu'on s'en aille plus pâle et qu'on y meure un peu. Sur les tableaux pendus au mur, dans la mémoire où sont les souvenirs en leur cadre déteint, paysages de l'âme et paysages peints, on croit sentir tomber comme une neige noire. Douceur du soir. Douceur qui fait qu'on s'habitue à la sourdine, au son de viol assoupi, l'amant entend songer l'amante qui s'est tue et leurs yeux sont ensemble au dessin du tapis. Et langoureusement la clarté se retire, douceur. Ne plus se voir distinct. N'être plus qu'un. Silence. 2 senteurs en un même parfum, penser la même chose et ne pas se le dire. 3 silences de la chambre assoupie et gagnée par de l'ombre qui tend ses toiles d'araignée dans les angles, obscurs les premiers, où l'essor des rêves va finir son vol de mouches d'or. Silence où toute l'âme assombrie est encline à se sentir de plus en plus comme orpheline, toute seule parmi le soir endolori à revoir son passé comme un tombeau fleuri. Et le songeur muet ressonge à son enfance qui s'écoule et qui fond dans cet obscur silence dont le vague se mêle à son plus vague ennui. D'entre dans du noir et du noir entre en lui et la sensation lui vient, douce et suprême, de changer peu à peu tout en restant lui-même. Douceur de ce silence et de ne plus savoir s'analyser et d'être à ce point qu'on croit voir des fils d'ombre dans la chambre de sa mémoire descendre et se confondre en une tache noire comme la toile d'une araignée où l'essor des songes va finir son vol de mouches d'or. Et tout s'éteint. Plus de rêves qui se dévident. Douceur. Pensez du vague et regardez du vide. 4 seuls les rideaux, tandis que la chambre est obscure, tout brodé, reste blanc, d'un blanc mat qui figure un printemps blanc parmi l'hiver de la maison. Sur les vitres, ce sont des fleurs de guérison pareilles dans le soir à ces palmes de givre que sur les carreaux froids les nuits d'hiver font vivre. Et dans ces floraisons de guipure on croit voir tous les souvenirs blancs parmi le présent noir. Ce sont les rideaux clairs du berceau, c'est la bonne aïeule aux cheveux blancs en bandeau de madone, ce sont les grands jardins d'enfance où les pommiers étaient poudrés, ce sont les cierges coutumiers et les nappes d'autel pour les communiantes. C'est l'hostie aux lys purs de leurs lèvres priantes, puis c'est le clair de lune épars comme du lait dans la forêt magique où l'art nous appelait. Parmi sa gloire et ses blancheurs éternisées. Puis la guirlande en fleurs au front des épousés dont l'espoir douce fane irréparablement parmi cette blancheur vaporeuse qui ment. Car le leur est râpé dans cette ombre équivoque, et tous les autres blancs du passé qu'on évoque vont se faner avec les souvenirs d'amour quand descendra dans les rideaux la mort du jour. V les miroirs, par les jours abrégés des décembres, songent tels des eaux captives dans les chambres, et leur mélancolie a pour cause lointaine tant de visages doux fanés dans ces fontaines qui s'y voyaient naguère, embellis du sourire. Et voilà maintenant, quand soi-même on s'y mire, qu'on croit y retrouver l'une après l'autre et seules ces figures de sœurs défuntes et d'aïeules et qu'on croit, se penchant sur la claire surface, baiser leur front mort, demeurer dans la glace. Si s'il flotte une musique éteinte en de certaines chambres, une musique aux tristesses lointaines qui s'apparie à la couleur des meubles vieux. Musique d'Ariette en dentelle et fumée, Ariette d'antan qu'on aurait exhumée, informulée encore, et qu'on cherche des yeux. Rythme se renouant, musique qui tâtonne, le vieil air se dégage un peu, se nuançant grâce au pianotement de la pluie, en automne, sur les vitres, et l'air, changé comme un absent, réapparaît soudain en des grâces fluettes, puis peu à peu précis, on retrouve ses traits et tout l'air passe encore dans les chambres muettes. Oh! Musique reprise aux lèvres des portraits. Cette la chambre avait un air mortuaire et fermé dans cette hôtellerie, en une ville morte, où nous avons vécu, ce divin soir de mai. Silencieusement se referma la porte, comme en peine de voir entrer notre bonheur. Et nous allions à pas étouffés, pris de peur, comme on entre dans la chambre d'une malade. Il flottait quelque chose encore d'une odeur fade d'anciens bouquets mêlés jadis à des baisers et maintenant défunts en d'invisibles vers. Et les sombres rideaux aux plis éternisés et les meubles d'un luxe âgé, froid et sévère, gardaient sur eux de la poussière en flocons noirs qui parmi l'autrefois des étoffes fanées mélancoliquement, depuis tant de longs soirs, avaient neigé du lent sablier des années. Chambre étrange, on eût dit qu'elle avait un secret d'une chose très triste et dont elle était lasse d'avoir vu le mystère en fuite dans la glace. Car notre amour faisait du mal à son regret.
Et même lorsqu'avec des mains presque dévotes tu vins frôler le vieux clavecin endormi, ce fut un chant si pâle et si dolent parmi la solitude offerte au réveil des gavottes que tu tremblas comme au contact d'un clavier mort. Et muets, nous sentions, dans cette chambre étrange avec qui notre joie était en désaccord, l'hostilité d'un grand silence qu'on dérange. 8 Dans le silence et dans le soir de la maison a retenti le carillon de la pendule. On ne sait si joyeux ou triste, un air ondule. Tantôt le chapelet de l'heure en oraison, puis se semble un oiseau si peu viable et frêle qui se baigne et qui joue avec des perles d'eau, puis du verre qui pleut mêlé de fer qui grêle, étincelle de bruit sous un vague marteau, musique d'une noce au retour, clopinante qui monte un escalier tournant, et disparaît, bruit de verre choqué, cristal qui se lamente, grelot de la folie. Valse, vin clairet, carnaval fatigué de danse enragée qui s'en revient vidé d'argent et de raison et qui laisse dégringoler dans la maison ses derniers confettis, des sous et des dragées. 9 Les dimanches, temps de tristesse et temps de cloche. Volets fermés, outils au repos, piano grêlement vapoté par des doigts sans anneaux, des doigts de vierge dont les cœurs sont sans reproche. Solitude ou quelques passants, vêpres qui gênent, couleur de demi-deuil planant sur les dimanches, avec de la fumée en lente vapeur blanche et du triste dans l'air comme un jour de Toussaint. Silence des quartiers monotones. L'espace est indistinct, d'un vague où tout semble éloigné, et l'on entend, tandis que le soir a saigné, les lointains cris d'enfants en oubli de la classe. Soi-même, dans la rue, on regrette les bons naguères parmi la maison familiale et son enfance et l'âme en ce temps lilial et la tiède chaleur de lampe et de charbon. Les dimanches, temps de tristesse. Temps de cloche vers le faubourg où la lenteur des pas conduit. Une lanterne en ce commencement de nuit s'éclaire doucement comme un œil qui reproche. L'horizon noir ressemble à des linceuls cousus. Puis voici qu'un second réverbère s'allume triste, si triste au loin, clignotant dans la brume, tous deux, comme les yeux d'enfants qu'on n'a pas eus. X musique de la rue, accordéon qu'une chanson amoureuse commente, rythme indistinct auquel nous suppléons, qui du meilleur de nous rit et s'augmente, clairon de cuivre au devant des soldats, procession, chant des catéchumènes, marche guerrière ou psaume presque bas psalmodié par des lèvres amènes, toute la joie éparse dans le bruit, accords lointains qui traversent les vitres de notre âme, violon dans la nuit, tambour mêlé au boniment des pitres, fête des sons. Ivresse des crin-crins. Pourtant rien n'est plus triste, rien ne glace quand on fléchit pour sa part de chagrin que d'entendre la musique qui passe. 11 Vous êtes mes sœurs, les âmes qui vivez dans ce doux nonchaloir des rêves mi-rêvés parmi l'isolement léthargique des villes qui somnolent au long des rivières débiles, âmes dont le silence est une piété, âmes à qui le bruit fait mal, dont l'amour n'aime que ce qui pouvait être et n'aura pas été, mystique réfecté d'hostie et de Saint-Crème, solitaire de qui la jeunesse rêva un départ fabuleux vers quelque ville immense, dont le songe à présent sur l'eau pâle s'en va, l'eau pâle qui s'allonge en chemin de silence. Et vous êtes mes sœurs, âmes des bons reclus et novices du ciel chez les visitandines, âmes comme des fleurs et comme des sourdines autour de qui vont s'enroulant les angélus comme autour des rouets la douceur de la laine. Et vous aussi, mes sœurs, vous qui n'êtes en peine que d'un long chapelet béni à dépêcher en un doux béguinage à l'ombre d'un clocher, oh! Vous, mes sœurs, car c'est ce cher nom que l'Église m'enseigne à vous donner, sœurs pleines de douceur, dans ce halo de linge où le front s'angélise, oh! Vous qui m'êtes plus que pour d'autres des sœurs chastes dans votre robe à plis qui se balance, ô vous mes sœurs en notre mère, le silence. 12 L'hostie est comme un clair de lune dans l'église. Or les songeurs errants et les extasiés qui vont par les jardins ou dans une ombre grise des papillons fripés meurent sur les rosiers, ceux que la nuit pieuse a pour catéchumènes regardant l'astre à la chevelure d'argent peu à peu croient y voir un sourire indulgent, un visage d'aïeul et des lèvres humaines. Or l'hostie est un clair de lune au fond du cœur. Et tandis que l'encens azure le silence et que l'orgue au jubé déroule sa langueur, qu'à peine un encensoir mollement se balance, tous les benoît chrétiens dans l'hostie ont cru voir, comme un visage dans la lune qui se lève, la face aux cheveux d'or d'un doux Jésus qui rêve et qui se rend visible à ses amis du soir. 13 Dans l'étang d'un grand cœur quand la douleur s'épanche comme du soir, et met un teint d'ombre et de nuit sous la surface en fleurs de cette eau longtemps blanche qui, durant le soleil et le bonheur enfui, n'avait rien reflété que le songe des rives, alors l'étang du cœur se colore soudain d'un mirage agrandi dans le noir des eaux vives. Arbres longs et mouillés d'un nocturne jardin, maisons se décalquant, étoiles délayées. Tout se précise et se nuance maintenant dans ces routes de l'eau que le soir a frayées. Et la douleur qui fait de l'âme un lac stagnant la remplit de lueurs et de nobles pensées qui sont comme, dans l'eau, les branches balancées, et la remplit aussi de grands rêves qui sont comme, dans l'eau, les tours se mirant jusqu'au fond.
Or parmi cette eau morte et pourtant animée surnage ton visage, ô toi, l'unique aimé. Et ton visage blanc dans la lune sourit, la lune de profil, la lune émaciée ô la visionnaire, et la suppliciée. Qui douloureusement dans l'eau froide périt, car la douleur accrue éteint tous les mirages et des signes, nageant vers la face au halo, les signes noirs du désespoir, durs et sauvages, inexorablement la déchirent dans l'eau. 14 chagrins d'être un sangloir qui chemine dans le Grand Parc d'octobre délabré. Chagrin encore de s'être remembré le printemps vert que le vent dissémine, le vent qui pleure, au loin, comme un tambour battant l'appel des anciennes années. Et l'on se sent, dans l'exil du faubourg, les yeux aussi pleins de choses fanées. Et, bien qu'en la jeunesse encore on croit que son printemps a presque un air d'automne, avec l'ennui d'un jet d'eau monotone dont la chanson, comme un amour, décroît. Et, triste à voir le vent froid qui balance des fils de la Vierge fins et frileux, on s'imagine en ce parc de silence que ces fils blancs entrent dans les cheveux. 15 aux neiges, toi la douce endormeuse des bruits si douces, toi la sœur pensive du silence, ô toi l'immaculée en manteau d'indolence qui garde ta pâleur même à travers les nuits. Douce. Tu les éteins et tu les atténues les tumultes épars, les contours, les rumeurs, aux neiges vacillantes, on dirait que tu meurs loin, tout au loin, dans le vague des avenues. Et tu meurs d'une mort comme nous l'invoquons, une mort blanche et lente et pieuse et sereine, une mort pardonnée et dont le calme égrène un chapelet de ouate, un rosaire en flocons. Et c'est la fin, le ciel sous de funèbres toiles est trépassé, voici qu'il croule en flocons lents, le ciel croule, mon cœur se remplit d'astres blancs et mon cœur est un grand cimetière d'étoiles. 16 La lune dans le ciel nocturne s'étalait comme un sein chaste et nu, sein de bonne nourrice tendu pour les songeurs de qui c'est le caprice de boire sa clarté blanche comme du lait. Et c'est assez pour me nourrir. De quoi me plains-je? Surtout que je m'endors sur ce grand sein les soirs de tristesse et de recommencement noir. Et le ciel tout autour a des fraîcheurs de linge. 17 À l'heure délicate où comme de l'encens le jour se décompose en molle vapeur bleue, va dans l'abandon noir des quartiers finissants, va donc, ô toi dont l'âme est la sœur des banlieues, toi dont l'âme est morose et souffre au moindre bruit, à travers le faubourg, comme au hasard construit, le faubourg où la ville agonise et s'achève dans du brouillard, dans de l'eau morte et dans du rêve. Et vois. Tout au lointain parmi des fonds aigris s'allumer droitement la ligne des lanternes mettant leurs ganses jaunes au long des chemins gris. Oh! Lanterne debout sur les horizons ternes. Survivance de la lumière dans le soir, survivance de la jeunesse dans la vie. Ces lueurs devant toi, sur la route suivie, calice d'or s'ouvrant en dépit du vent noir vois. C'est tout ce qui reste, en ce doux crépuscule, du soleil mort, de ta jeunesse qui recule. Quelques vagues espoirs de gloire et d'amour, quelques vagues clartés dans la pâleur des vers que l'avenir, pareil à ces mornes faubourgs, te garde en ces mélancoliques réverbères. 18 Des cloches, j'en ai su qui cheminaient sans bruit, des cloches pauvres, qui vivaient dans des tourelles sourdides, et semblaient se lamenter entre elles de n'avoir de repos ni le jour ni la nuit. Des cloches de faubourg tout sautantes, brisées, des vieilles, eût-on dit, qui dans la fin du jour allaient se visiter de l'une à l'autre tour, chancelantes, dans leurs robes de bronze usées. 19 Les cygnes blancs, dans les canaux des villes mortes, parmi l'eau pâle où les vieux murs sont décalqués avec des noirs usés d'estampes et d'eau forte, les cygnes vont comme du songe entre les quais. Et le soir, sur les eaux doucement remuées, ces cygnes imprévus, venant on ne sait d'où, dans un chemin lacté d'astres et de nuées mangent des fleurs de lune en allongeant le cou. Or ces cygnes, ce sont des âmes de naguère qui n'ont vécu qu'à peine et renaîtront plus tard, poètes s'apprenant au silence de l'art, qui s'épurent encore en ces blancs sanctuaires, poètes décédés enfants, sans avoir pu fleurir avec des pleurs une gloire et des nimbes, âmes qui reprendront leur œuvre interrompue et demeurent dans ces canaux comme en des limbes. Mais les cygnes royaux sentant la mort venir se mettront à chanter parmi ces eaux plaintives et leur voix presque humaine ira meurtrir les rives d'un air de commencer plutôt que de finir. Car dans votre agonie, aux grands oiseaux insignes, ceux qui chantent déjà ces lames s'évadant d'enfants poètes qui vont revivre en gardant quelque chose de vous, les ancêtres, les cygnes. 20 Dans l'horizon du soir où le soleil recule la fumée éphémère et pacifique ondule comme une gaze où des prunelles sont cachées, et l'on sent, rien qu'à voir ces brumes détachées, un douloureux regret de ciel et de voyage, car la blanche fumée est la sœur du nuage et va vers les lointains où se mêle en rêve l'odeur fanée et la musique qui s'achève. Et la fumée entraîne en ses molles spirales l'âme s'exténuant des cloches vespérales qui s'éteint avec elle en très lente agonie, et tout le triste doux d'une chose finie et tout le triste doux d'une chose en allée subsiste après ce bleu de vapeur exhalé comme si la fumée, on savait qu'elle porte un linceul impalpable à quelque étoile morte.
21 très défuntes sont les maisons patriciennes et très dorénavant closes dans du silence parmi des quartiers froids, en des villes anciennes, où les pignons, pris d'une inerte somnolence, ne voient plus rien de grand, dans le soir diaphane, qui descendent sur eux du soleil qui se fane, et, pour fleurir le deuil de ces vieilles demeures qui sont les tombeaux noirs des choses disparues, seul le carillon lancème tous les quarts d'heure ses lourdes fleurs de fer dans le vide des rues. XXI les canaux somnolents entre les quais de pierre songent, entre les quais rugueux, comme en exil, sans paysage clair qui se renverse au fil de l'eau qui rêve, ainsi s'isole une âme fière, l'âme de l'eau captive entre les quais dormants où le ciel se transpose en pensive nuance dont la douceur à du silence se fiance. Quelques nuages seuls cheminent par moments dans les canaux muets aux eaux inanimées qui semblent des miroirs reflétant des fumées. Puis le ciel s'unifie, incolore et profond, et les pâles canaux entre leurs quais de pierre sont sans mirage, ainsi dédaigne une âme fière, et tout passage d'elle en leur cristal se fond, plus rien n'entre parmi leurs eaux coagulées dont la blancheur ressemble à des vitres gelées derrière qui l'on voit, dans le triste du soir, l'âme de l'eau, captive au fond, qui persévère à ne rien regretter du monde en son lit noir et qui semble dormir dans des chambres de verre. Excite mon rêve sans retourne en souvenir tranquille vers votre humilité, vieille petite ville, ville de mon passé, villes élégiaques, si dolentes les soirs de Noël et de Pâques, ville au nom si doux, audenarde, maline, pieuse, qui priait comme des Ursulines en rythmant des ave sur les carillons tristes. Oh! Ville de couvent, ville de catéchistes, avec la sainte odeur des encens et des cires, ville s'assoupissant, si doucement martyrs de n'avoir pas été suffisamment aimés, qui, dégageant le gris mourant de leur fumée comme une plainte d'âme exténuée et vierge, agonisent dans le brouillard qui les submerge. Ensommeillement doux de mes villes natales que, le soir, je retrouve en démarche mentale, mais, le long des vieux quais, ô mon rêve, où tu erres, hélas. Tu reconnais des maisons mortuaires que dénonce, jusqu'à l'Hobbit, parmi la brume, ce cérémonial d'une antique coutume, un nœud de crêpe noire qui flotte sur les portes, on dirait des oiseaux cloués, des ailes mortes. Puis, sur les volets clos, une grande lanterne pend, de qui la lueur si grelottante et terne brûle, en forme de cœur, dans la prison du verre. C'est comme de la vie encore qui persévère et l'on croirait que l'âme ancienne est là qui pleure et guette pour rentrer un peu dans sa demeure. Xixive en province, dans la langueur matutinale teinte le carillon, teinte dans la douceur de l'aube qui regarde avec des yeux de sœur, teinte le carillon, et sa musique pâle s'effeuille fleur à fleur sur les toits d'alentour, et sur les escaliers des pignons noirs s'effeuille comme un bouquet de son mouillé que le vent cueille. Musique du matin qui tombe de la tour, qui tombe de très loin en guirlande fanée, qui tombe de naguère en invisible lit, en pétales si lents, si froids et si pâlis, qu'il semble s'effeuiller du front mort des années. XXV la ville est morte, morte, irréparablement. D'une lente anémie et d'un secret tourment, est morte jour à jour de l'ennui d'être seule. Petite ville éteinte et de l'autre temps qui conserve on ne sait quoi de vierge et d'alangui et semble encore dormir tandis qu'on l'enlinceule, car voici qu'à présent, pour embaumer sa mort, les canaux, pareils à des étoffes tramées dont les points d'or du gaz ont faufilé le bord, et le frêle tissu des flottantes fumées s'enroule en formant des bandelettes d'eau et de brouillard, autour de la pâle endormie tel le cadavre emmailloté d'une momie, et la lune à son front ajoute un clair bandeau. Épilogue c'est l'automne, la pluie et la mort de l'année. La mort de la jeunesse est du seul noble effort auquel nous songerons à l'heure de la mort, l'effort de se survivre en l'œuvre terminée. Mais c'est la fin de cet espoir, du grand espoir, et c'est la fin d'un rêve aussi vain que les autres. Le nom du Dieu s'efface aux lèvres des apôtres et le plus vigilant trahit avant le soir. Guirlande de la gloire, ah! Vaine, toujours vaine. Mais c'est triste pourtant quand on avait rêvé de ne pas trop périr et d'être un peu sauvé et de laisser de soi dans les barques humaines. Las. Le rose de moi je le sens défleurir, je le sens qui se fane et je sens qu'on le cueille. Mon sang ne coule pas, on dirait qu'il s'effeuille. Et puisque la nuit vient, j'ai sommeil de mourir. Table la vie des Chambrun le cœur de l'eau 39 paysages de ville 73 cloches du dimanche 109 au fil de l'âme 147 du silence 181 épilogue 233 sauts. IMP, Charère et fils. Astérisque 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 end of the project Gutenberg ebook Le règne du silence astérisque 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 updated editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license,
apply to copying and distributing Project Gutenberg electronic works to protect the Project Gutenberg concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an ebook, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. START, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg license available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Electronic Works 1.a. By reading or using any part of this Project Gutenberg electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark, copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b. Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraphe 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg electronic works. See paragraphe 1. below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation, or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it,
Give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.2. If an individual Project Gutenberg electronic work is derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.1 through 1.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.8 or 1.9. 1.3. If an individual Project Gutenberg electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.1 through 1.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without prominently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg license. 1.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original a plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg license as specified in paragraph 1.1. 1.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg works unless you comply with paragraph 1.8 or 1.9. 1.8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg works. 1.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below.
1.f.1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg collection. Despite these efforts, Project Gutenberg electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund, described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3. Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you, SIS, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.f.6. Indemnity. You agree to indemnify and hold the Foundation, the trademark owner, any agent or employee of the Foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg work. B. Altération, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg. Project Gutenberg is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg's goals and ensuring that the Project Gutenberg collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3.
Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Fondation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Fondation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116, 801-596-1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Fondation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. We do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main PG search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.